Ma'am. No. Yuh go pay partner when mi tell yuh seh fi go pay? Yes, mi pay di partner, mommy. Mek sure. Try mek sure, 'cause mi nuh have no money, yuh know. Oh, mi pay di partner. See deh, mi spend off every dollar weh mi have. So a it mi haffi go deh depend pon after mi get dat deh. So other than dat, yuh alright? No, mi hungry. Seh yuh nuh eat, food nuh inna yuh house? Eh? Huh? Food nuh inna yuh house, yuh eat? No. Yuh know and yuh have di man fi pay. Yuh cut di tree. Jesus. Memba seh yuh nuh pay mi a ting. Him cut di tree and him seh when him come back, him go and want di money. If a nothing, mi try see if mi can get dat from yuh uncle when him forward. Mi hungry though. Eh? So dat mi a talk bout now, mi hungry. Kayla, yuh know seh yuh broke too bad. Fi tell yuh di truth, yuh broke too bad. Food inna di house, and yuh a gwaan like seh mi nuh lef something yah fi yuh eat. Mi tired a mackerel and rice, sorry. Mi tired a mackerel and rice now. Yuh haffi learn fi cook sometime too. Wah yuh want fi eat though? Oxtail and rice. Oxtail? Yes. Alright, know yuhself. Mi a go find di nearest hog weh mi can find and cut off di tail off it. Yuh alright, yuh know? Get up and come in. Mi a go get yuh something fi eat. But mommy, yuh a one hog yuhself, yuh know. Yeah, a pass yuh place yuh a pass wid mi. No, I love you, mommy. Love you too. But nuh pass yuh place wid mi. Daddy, mi a go school tomorrow. Why? Tomorrow school. Daughter, fi tell yuh di truth, mi nuh have no money, yuh know. Mi waan yuh go a school tomorrow. So hear weh yuh a go do. Mi really like beg mi sister, yuh know, 'cause my sister him just aggressive. Well, just tell her seh I miss yuh, yuh know. Yuh hear? Tell her seh yuh bredda Trey seh, Daddy. Tell him Daddy, don't tell him Trey, 'cause yuh see if mi know seh yuh a call mi by mi name, mi a go feel a way. So go to her and tell her seh yuh need $5,000. Tell her seh mi go give her it back. So yuh go to her and beg her $5,000. Alright, so when yuh do dat yah, and come back inna yard, yuh know. Nuh stop nowhere. Alright, 'cause mi nuh haffi come down di road come look fi yuh. Alright, gwaan. Alright, Daddy. Don't stay long. Yeah. Mi a wait pon yuh yah so. Yeah, yeah. Auntie! Auntie. Auntie! A who dat? Auntie, a mi. Yuh know seh Daddy send mi down here and I wonder if yuh waan likkle 5 grand fi send him go a school fee. A who yuh daddy? Who yuh auntie? Eh? A yuh mi a talk. Deh as long as yuh live, yuh hear? No matter what time yuh come down yah, daylight, delulu time, do not come a mi yard come call mi yuh auntie, 'cause mi is not yuh auntie. Yuh nuh see seh yuh a jacket? Eh? My money nuh mek fi waste pon jacket, yuh hear? Who yuh call jacket? Yuh a straight jacket. Straight jacket. My bredda black and yuh brown. Dat nuh mek no sense to mi. See weh mi spend mi money pon deh. Mi good good wood, mi fi build up mi house. Nuh come yah come call mi auntie. Yuh bright. Anyways, tell mi bredda seh mi nuh have no money. 'Cause mi just spend out it. And mi waan him fi come check mi 'cause mi need a money yah now miself. So yuh gwaan. Bow auntie. Leave mi yard. Alright. Gwaan up. Bow auntie. Bright, yuh bright. But Jackie can cook though. Daddy, yuh nuh know seh yuh sister down deh a call mi jacket. Calm down yuh tone. Wait, what? Yuh sister down deh a call mi jacket and a chat bout she nuh have no money and she buy how much lumber and ply and something put down down deh. My sister? Yeah. But mi nuh know a wah gwaan to mi sister, yuh know. She a get too out a deh, yuh know, and him know mi a give him back him money too, yuh know. A so she really a behave wid yuh? Alright, hear wah. Mi a go down deh. Gwaan inna house. Alright. Don't move, don't move. Mi soon come. Alright. Mi nuh know weh she deh pon. Yeah. A yuh mi come to. Yeah, because mi tell yuh jacket seh if he come, if Stop call mi pickney jacket. Mi pickney a nuh jacket. Stop call mi pickney jacket. Mi just send mi pickney fi $5,000, yuh know. Just fi $5,000. Yuh coulda give mi pickney $5,000 fi mi. Trey, first of all, yuh know if mi have money, look, look down deh so, look. Come pon yuh mouth a sitten deh mi go a hardware go buy. Weh mi fi get money from? So weh yuh buy so much something for? And yuh cyaan tell mi nothing. Because yuh black, di mma black, And di pickney brown. A jacket dat after no A Christmas mi pickney born, a dat's why it look so. Christmas. Mi pickney born inna Christmas. So what dat supposed to mean? That's why mi pickney brown and nuh look like mi. A jacket and mi nah accept. So yuh a try seh him mother have jacket too? What? No, di mother fi have jacket, a di mother came put him out a hospital. Listen to mi. Him come out a di ma. Mi nuh want yuh deh talk to mi pickney bout my pickney is no jacket. Bout pickney, yeah. Yeah, pickney. Yeah, mi sister, mi look up to yuh. Don't disrespect mi pickney. 'Cause mi nah look pon yuh. Look how yuh fat and yuh pickney look like a tick. A fi mi him. A fi mi him, no matter what yuh can, mi can disown him, 'cause mi go down hospital go pregnant. So mi nah disown mine. What yuh come now fi go do? Go dress mi over yuh jacket? No, mi nuh come fi dress. Sister, just di money mi come fi beg yuh bout. Den nuh dat mi send him down yah for, mi want 5 grand fi borrow from yuh miself, yeah. Yuh nuh come back too, bly. Oh, mi fi come back, I fi build up mi house. What yuh a try fi tell mi fi do? Look, see it deh, it tree mi cut down. So di man want him money. So yuh a go pay man fi work pon di house? Mi a go try, or mi try see if mi can get somebody fi help mi out. Yuh a go try. Yuh have money. Weh mi fi get money from? Yuh have money and nuh want gi mi, and mi a yuh bredda. Yuh know seh if mi did have money, and yuh have money and still a send yuh jacket down yah fi come beg mi. Eh? A call him gi mi likkle yam, and mi cook some flour wid chicken back and ackee. And mi nuh eat from, and yuh can gi mi 5 grand. Mi a beg yuh, do. Do. So mi a go beg yuh and have it? Yes, yuh will do it. 'Cause yuh, a so yuh worthless. If yuh look work. Every time a so yuh tan. A so yuh tan. Yuh just leech pon every family member yuh can find. Eh? All Auntie Bev a call mi bout yuh. Every minute yuh send a jacket up deh. What Bev a tell yuh bout mi? Him nuh like it, 'cause yuh a send likkle jacket pickney go up a him yard fi go get. Stop call mi pickney jacket. Mi pickney nuh jacket, sis. Stop seh dat. A lick yuh just lick mi, Dre. A lick yuh just lick mi. No, seh jacket again. A jacket. And mi won't stop seh so. Stop call mi pickney jacket. A jacket. A jacket. Mi nuh have no money. Mi can do DNA test, yuh know. Mi know seh a my pickney. A go even fear, a nuh right pickney I get. 'Cause yuh think a yuh pickney, man. Yuh try nuh disrespect mi daughter, 'cause my daughter sparks. So if I talk about mine, what mi fi seh about yuh? She's a sparks. Your jacket worthless pickney nah come out to nothing. It's alright. Yuh know dat fi a fact. If yuh nah gi mi no jacket, wi gi mi a check jacket. Bout jacket. Him worse nuh like him. Oh, bright out. Come on, come on, come on, upset mi spirit. Go see mi can beg one man one money, yeah. Fi yuh real pickney yuh fi go find. Nuh know how yuh big so and hear pickney ting so. Right. Mi know she have di money and she nuh want gi mi. Sister like a dem deh, man. Wah gwaan? Mi deh yah. Just a gwaan easy, yuh know, a eat some ackee and chicken back and dumpling, yuh know. Yuh ever a cook, man? Yuh ever a cook? Yeah, man. So, weh yuh deh pon? Huh? Wah gwaan? Bwoy, deh yah, yuh know, just a come off a di work. Yuh know, mi deh yah, be a problem a gwaan. Weh dat? Eh? Weh dat? A mi and my sister, man. Fi wah? Listen, mi nuh have no money right now. And mi daughter have school fi go, yuh see mi? Him a school tomorrow, yuh know. And mi nuh have no money. A imagine mi send mi daughter down deh fi go beg $5,000 fi she can go a school. Mi sister nuh run mi pickney, tell him seh him a jacket and something. Who believe yuh? Yuh nuh believe mi? Your sister dat heartless. Yeah. Run weh your pickney. Mi a go tell such a lie pon my sister? And nuh give him not even $1,000 fi go a school fi di first day tomorrow. Not even 1,000, mi a tell yuh. Not even just bus fare. Just dat fi she go a school and present. None a dat. Till a long time, I seh, is a stingy sister yuh have, and yuh know seh she a true partner. A lie. She have five hand wid Sister Bev. Five hand? Yes. Yuh see round a Tete dem deh so. Yeah. A 10 hand she a throw. Jesus. She just collect five hand. Round a Tete. Mi sister tell mi seh she nah no money. No money she nuh have. No money weh? Like yuh nah hear weh mi a seh. Mi seh mi inna di partner job. Oh, yuh pickney no, oh, oh. She have manners, mi grow her good. Weh yuh tell mi seh? Mi go give her hand back all wid a fi yuh pickney, yuh know. Who, yuh can't slap mi pickney? No, pickney fi have manners nowadays. Give him time, him have manners, him go seh it. Give her time. Wah happen now? Tell him carry go fi di road. Yeah, gwaan, man, gwaan. 'Cause mi deh yah talk wid mi friend and mi nuh want yuh hear conversation we a have, yuh know, yuh too young. Come, gwaan. Alright. Nuh bodda go far, yuh know. True mi seh gwaan, yuh know, nuh go far. Alright. So, mek mi ask yuh a question. A so unu parents nowadays live? Wah yuh mean by? Daddy, mi a go pon di road and come back. No talk wi a talk, mi nuh want she hear, mek she gwaan. Yuh think my gyal pickney coulda come out and seh, "Daddy, mi a go pon di road and come back"? Which part pon di road yuh a go? What time yuh a come back? Where yuh going? What's the location? What's the name of this? Wi nuh deh talk bout something important right now. No, yuh pickney more. Mek mi tell yuh something. Tomorrow she have school, yuh know. I don't business. Yuh pickney more important. Mi know. When pickney a lef yard, yuh must know di location. Yuh must know di time when dem a come back. Yuh must know exactly di colour everywhere dem a go. If dem a go inna one car, dem wi send yuh di number, di license plate. Because yuh see wah a gwaan inna Jamaica right now. Mi grow mi daughter good. Good, good. Yuh coulda even grow dem good. Somebody else a grow dem better. Actually, yuh nuh understand. Yuh nuh have no pickney big so yet, yuh know. Actually, yuh nuh understand. That's why mi mek sure mi bend my pickney tree from now. Mi mek him understand life. Anything happen, tell mi. No matter what. Even if a man threaten yuh, tell mi. Anyways, cut off a dat. A nuh dat mi a talk bout. My sister seh him just tek di money buy one heap a material and mi look and see dem. So, him have more money. Cause mi did a seh him have money and him a seh him nuh have no money, yuh know. Him have 10 and lef. Never seh mi tell yuh though. Wicked sister, man. But if mi know how yuh coulda get di next five and weh him a go collect. Yuh mek mi get some a di five and, out a di five and? A di full five and? Yuh waan know how much a di partner draw? How much yuh want? Mi just waan know one. See, look how much mi dash yuh likkle food weh mi a lef back. Nuh seh mi seh. Right? No, sir. Yuh see, round a Sister Bev partner draw a 500,000 a hand. Lie. Nuh seh mi seh though. 500,000 a hand. One hand. One hand. Jesus. One hand. Dat a 2.5 million she a collect. A big house she a build. A big house she a go build then. Wid wah? Wid di whole a dat deh money deh. She buy lumber out a di first hand and collect? Jesus. So nuh hear mi a tell yuh. Yuh sister too stingy. No, a mi a him blood bredda, him blood, blood bredda. Mi nuh think so. Yuh nuh think dat? Because mi would never listen my family. Mi neither. No. Anyway. Mi tell her seh if a did mi, mi treat her better. Mi nuh, right now, mi cyaan go inna family business. How mi can get di money? Cause mi really need, mi really, really need di money. Wah yuh mean by yuh want, how yuh can get di money? Mi nuh understand yuh. Yuh nuh just seh yuh can tell mi a way how fi get some a mi money. No, dat a was mi greedy side a mi did talk a while ago. Mi change mi mind. No, nuh change yuh mind, man. Mi can get something out a it too. Alright, now yuh talking. So nuh dat, man. How much yuh can give mi? Eh? It depends how much wi a go get. In five and a 2.5, mi a tell yuh already. How much mi a get out a it? Yes, a whole hand wi a tek. Whole five hand dem. Wi? Why wi haffi come inna it? Di only thing wi can do, yuh know, a talk to her, cause there's a thing weh yuh nuh know bout yuh sister, yuh know. Yuh sister love man. A fi true, yuh know. A fi true. A Marcus down di road she did a talk to, a Marcus pay one a di hand. Lie. Marcus a clown. Marcus tell her link car. And give my sister money? Yeah. Mi nuh hear dat. Alright. Yuh seh 2 million. Mi rat. Wah mi just seh? Mi seh 2.5. 2.5. Yes. Alright. Mi a give yuh one and a half. Sound good. Sound good. Sound good. Yeah, man. Mi like di school weh yuh going. Sound good, yeah, man. Yeah, man. Tek yuh rest. Yeah. Yeah. Mi check yuh back later. Yuh haffi learn to go a school, go check. Alright, big up yuhself, yeah? Yeah, man. If yuh see mi daughter down di road, tell her fi come up. If a mi fi tell her, him never tell. Ay, my sister, so much money him a angle. Gyal, weh yuh tek mi money fah? A nuh fi yuh money. Who tell yuh dat? Matter of fact, keep it. Cause yuh need it fi go a school and yuh father. And pay yuh taxi fare, yuh need it, tek it. Mi nuh really in need it, yuh need it, tek it. A nuh fi yuh money. A di ground it did deh pon. If yuh did want it, yuh woulda come tek it out. Girl, yuh nuh see mi a run deh, come tek up yuh money and tek it up. Yuh never see dat? Yuh never see it? So mek yuh never run faster. Yuh look up at mi, yuh see yuh? And that's now mi know di reason why my mother nuh like yuh and I don't like yuh. Yuh see mi a come fi money. And my money, yuh know. It drop out of mi pocket and blow out yah so. Mi nuh want yuh love yuh. Mi nuh want yuh love mi. If it drop out yuh pocket, somebody woulda took it up already. Breeze a blow, yuh see di high breeze a blow. Yuh blind? High breeze a blow. Where they come from? No, nuh down so yuh live? Yuh a mi mother. Yuh a mi mother. Or mi daddy weh mi nuh know. That's where mi deh come from. It's a two. Come down yuh yard. Go on, go on, go on, mi bust up yuh face out here. Yuh hear? A wah dis? No, sir, dis nuh look safe, man. A coulda never mi, memba. A coulda never mi, memba. Yuh know seh mi nuh come a fi yuh yard pon purpose, so mi know weh yuh a go long so far. Weh yuh come bout? Wah happen? Up on di road mi a go. And mi want dat one a tan wid yuh. So look weh yuh daughter all inna, yuh bring yuh daughter pon road. Mi daughter inna proper clothes. A wah kinda tights dat? My pickney coulda never wear something like dat come pon di road. Yuh mad? Amount a man good likkle team behind him. Look pon di jacket. Hey! A weh a go inna dat? Eh? I nuh come a come talk bout fi mi pickney and look weh him have on. If him bend down too hard, look ya. A weh yuh get dat from? Watch ya. Bend now. So watch ya. Yuh hold him and A weh yuh get dat short dress deh from? Yuh buy mi it. Yeah. A grow yuh grow out dat. Then kindly go back in, go tek off dat. Mi a sit down. Wow. Di jacket proud though. Seh, stop talk to mi, yuh know. Stop call mi pickney jacket. A jacket. Mi tell yuh fi stop talk bout mi pickney, seh mi pickney a jacket. Dat a jacket. What kinda sister yuh be? Him a jacket. Yuh see, yuh Mi pickney look like a jacket. Not a trace a black. Hello, hello, hello. Don't put yuh hand on mi. It's either him a some mix business. Lady, yuh listen to mi, sis. Sis, weh yuh come up? Yuh come up fi argue wid mi? No, mi nuh come argue wid yuh. She, mi a tell her seh fi stay up here so, 'cause mi nuh, down a mi yard nuh supervisor right now, nobody nuh round deh wid him. So mi a lef him up here. She nuh big enough? Him big enough, but at di end a di day, mi nuh like di boy boy dem. Oh, yuh nuh grow her well, that's why. Who nuh grow who well? 'Cause if yuh did grow yuh daughter well, yuh woulda Yuh tell yuh jacket fi go tek off clothes, him go back in deh. No, she a go in go tek off it. Yuh a go in go tek off it? Mi nah go nowhere inna yah. Thank you. Sit down. Yuh nuh shame. Yuh can't shut up now. Yuh just a mek one bag a noise. Hey, yuh look like mi inna di same boat, sis. Yuh seh yuh lef mi so gwaan now, no? 'Cause if mi pickney a get too bright, mi need fi start wear mi belt. Mi not disrespecting yuh, mommy. I will never disrespect a beautiful lady like you. Go sit down. Yuh nuh No, mi nuh like she, no, mi nah go beside she, no. 'Cause dat jacket is a thief. Right. Mi nah go over deh so. Yes, hello, hello, hello. Listen, yuh see, you and your daughter need fi gwaan. Oh. You and your daughter need fi. Mi nah go uphold wid dis. Alright, listen up. Relax. Mi nah go uphold wid dis. Relax, relax. Deh pon di road. Are you thief? Mi believe you go school today? You're talking. Did you go to school? Till yuh $100 pay yuh fare go school and buy yuh lunch. 'Cause it seem like yuh father broke. And then some dem a tek advantage of mi pickney. Daddy. Broke pocket daddy. I know, mommy. Mi have nothing fi yuh. Yuh know, so mi, one day yuh a go sorry. Mi have something. Mi nah sorry. What mi a sorry bout? And yuh a go sorry. Seh yuh and yuh pickney a go sorry. Yuh spend how much money fi hold a 18 and odd year and a jacket yuh a go mind. Listen to me, mi pickney is no jacket. My pickney is no jacket. Top. Oh, that beautiful lady here. That ugly sitting here called beautiful. Aye, mi a seh. Ash, I fear man. Mi a yuh ma. Huh? Nuh talk to mi so. Go away, yuh got. Put it on, put it on, put it on. Yuh wanna child a back fire back the fire. Watch that. Yuh nuh pass no business. Nice lady like you. Where you from? How is that manager? I'm a bredrin. Yeah, man. Yeah, man. Where you from? I'm a brother. Oh, your brother. Mi come from right down the road. Yeah, mi sister this. I mean, I she mi deh tell you about. Precious, mi like her. Mi woulda spend pon you, you know. Yuh nuh spend pon mi? What you mean? Jesus. Spend pon you a lot. Mi like that. The way like a, yuh first one man a tell seh dem spend pon yuh, the guy like, yeah, watch ya. Watch ya. Stop, watch your mother. Gwaan in deh so, mi under yuh hand now. Go in deh so. Go in deh so. Eh? Look here, look here. So yuh nuh look at mi face, yuh just a look down a bottom. No, come here, check out the body type, you know? Yeah, you like it? Yeah. Yeah. Thank you. Alright, yeah, sure. So, where you come from? Where you come from, sir? Oh, I'm New York. Huh? New York, but I'm in California now. I just come down. Oh, so you got money. I got money. I got you. Okay. Anyways, a hurry, mi a hurry still. You understand? Mi about to go about mi business. So, you want to take my WhatsApp number? Huh? You want to take my WhatsApp number? Sure. Can have it. Give me it now. Or if it was an iPhone, I could touch it, but it's a Samsung. You can buy me one. No problem. iPhone 15. Yeah, come. 170 7 4 9 7 06 5 3. So di number deh long. Oh, yuh buy it. I mek yuh mek it. California. Okay. Oh. Yeah. And your name is? You can call me Jay. Oh, hi, Jay. What they call it? Escalocious. Huh? Just be quiet. Anyway. A bird name dat. Okay. I'm gonna leave, okay? I'm Remember seh yuh pickney deh yah too. And hear this ratchet behavior. Snap outta it. Remember seh yuh pickney deh yah, so hurry up and come back, 'cause yuh nah gi mi money. Mi pickney waan go a school too. Mi can deh wid yuh, Che? Yuh know mi brother. Sis, don't go inna dat. Stop block mi traffic. Mi nah do dat. Anyways, nice meeting you, sir. I'll be back soon. Yeah. Such a gentleman. Gwaan and carry back money. Mi waan money. Mi pickney a go a school tomorrow. Go look work. A daycare she a carry pickney. Go and go look work. Yuh see how easy dat, bwoy? Bwoy, yuh so yuh bad. Yeah, man. That's how Y'all are speaking a language. Yeah, language mi nuh understand. But why, mi sister? Why yuh to walk this way? Go look work. Yeah, she right. Mi a go look work, yes. Yuh go look work fi true. Yuh can't have pickney. A wah dat mi see yuh daughter, yuh know? Eh? Shh, tek yuh time. Mi nuh know when go, mi nuh, him grow out it. She grow out it. She grow out it. Eh? Call dem out. Eh? Call dem out. Call dem out. Mi a call dem out for. Call. A people, a people, yuh feel? A cyaan, mi sister pickney bruk mi window, come, dem look through window. Look, come, come, a cyaan. Kayla, come out yah so. Come out. 'Cause like, yuh mother nah grow yuh good. Come yah. Come yah so. Weh yuh pop out mi window for? Weh? Ask her again. Weh yuh pop out mi window, mind people business for? Mi pop out window? A nuh yuh pop out mi window? No, mi nuh pop out di window. Look inna yuh uncle eye and tell him seh a nuh yuh pop out di window dem. A nuh mi pop out di window dem. Who fi tell dem pop out window? Who pop out mi window? Mama, she, yuh know mi. No, the goodest question is, why your mother make you wear that come out here? A mi a seh. Yuh a harlot? Yuh a harlot? I'm not a harlot. I'm a young lady. Stop talk to the big man with attitude. A respectful young lady. My mother raised me well. Let me teach you something. What is a young, respectable lady? You hear? A young girl that dress in jeans pants, dress, long skirt to knee. That's why when time school go inna uniform, dem put on ankle. Right? Right. Yes, mi a go a school. Why yuh nah go a school? Mi nuh business bout dat part. I don't business. 'Cause nuff a unu think seh, true unu parents down a yard nuh have no sense. Because some a unu mi see unu one a do inna bus nowadays. Di parents dem need to go a school gate, go check di bus dem pon Friday. 'Cause some a unu nah wear no drawers. And every time yuh put on panty. No, you know, talk to dem clean. Just talk to dem clean. Dem nuh ready fi dat, yuh know. Never know. Let me tell you something. Dem know, yuh know. Let me tell you something. Yuh see weh yuh a hide now, dem know already. Dat a true, dat a true. Yuh see a thing name Google? Dem Google palm. So yuh full a attitude, so miss. No, a true. Yuh see when yuh under dis a roof yah, yuh don't gi mi no talk. Remember seh yuh tell yuh daughter fi do something, yuh daughter never do it, yuh know. 'Cause she still come back out inna dis. Hello, yuh need fi go change dat. Control yuh daughter fi yuh try control. Yuh have pickney. And yuh exit out my way. Exit out my way. Unu go on in so mi talk to him. And tek off dat man. Mi nah tek yah. And gi yuh cousin something fi put on too, 'cause I nuh come back out inna dat. What she seh? She nah tek yah? Hear mi a seh. Mi nuh business bout dat. Yuh see, now yuh have a gyal pickney weh tell yuh seh dem nah tek off di short piece a clothes deh a talk. Yuh see, pon Friday evening, circle di school gate. I shall do dat. Yuh see di bus? But mi haffi get money first fi send him a school. Him nuh go a school from yesterday, yuh know. And today come too, him nuh go a school. Why? A true yuh a mi friend still, yuh know. No, yeah, mi mek yuh get dat money. So, yuh nuh can gi mi no. Hold on, man. Listen up, mek mi talk to yuh. Yeah, I go buy mi sister phone. Yuh see, Friday evening, when school over, dem have on no drawers. Mi a tell yuh dat. Mi run a car wash, and every time dat school bus come, come wash, I pay condom Dem find underneath di back seat dem. Full. Weh yuh a seh? Dem nah wear no drawers and dem cut out di pocket. School nuh safe again. That's why mi a tell yuh seh, yuh see, nowadays, if parents check dem pickney before dem lef dem yard pon Friday, den wi understand weh mi a talk bout. True, true. Yuh cyaan have yuh gyal pickney. A go pin down pon her, man. Pin down pon him. Di short skirt weh mi see yuh have yuh pickney inna, nuh put dem back in deh. Mi nuh put her inna it like she grow outy. Mi tell yuh who wear short skirt, yuh see, whore wear short skirt. Yuh nuh haffi tell mi. Go-go weh dance pon pole wear short skirt. And dat short skirt mek fa? Mi know. Tights. Haffi see a likkle slut pon road. Yuh don't put yuh pickney in tights. Especially when dem a draw yuh pon dem likkle nasty crotch crotch weh dem nah wash properly. Yuh don't do dem sitten deh. Cause dem want di bwoy bwoy, dem see dem and dem know seh dem nuh ready fi bwoy bwoy until dem all get pickney and sorry inna life. Dem fi understand dem something deh. And dat catch yuh mek yuh get yuh pickney. Dat catch yuh mek yuh get fi yuh one. Yuh mother did. Cause when Susie did inna likkle mini skirt and dance pon pole, see her yah. She did look good. See her yah. See mi. Yuh cyaan look. She still look good now too. Yeah, but Susie gone again pon di road. Mi know. That's why mi tell yuh seh love it, yuh know. But bad mind, yeah, yuh see, yuh see it yuhself seh yuh cyaan tek, yuh see, once a woman a whore, yuh cyaan tek yuh time. But mi put dat behind di past, yuh know. Weh yuh do wrong, yuh shoulda carry woman go a church. Yuh waan change a whore, carry him go a church. No, yuh cyaan change a woman. From him a dat, yuh cyaan change him. From him reach to di point of dat, yuh cannot change her. Trust mi, mi a tell yuh dat. No, nuh seh dat. Hey, no woman cannot change, brother. No, nuh seh dat. Yeah, yeah, nuh seh dat. Every woman can change, it's just dem nuh waan change. Learn something. Everybody can change. A just dem tell demself seh dem cyaan change. Because guess what? Di money too much, dem nuh waan let it go. So if dem tell demself seh dem cyaan change, how dem a go change? Yuh nuh have no money, so yuh a go get bun. Mi a tell yuh di truth. So if yuh nuh have money, somebody a go down inna dat. So when I get di money? Yuh see, yuh get mi number now? Yeah, mi see dat. Right. Just do it to mi. But more money fi send him go a school. So dem want she a education, yuh know. Yeah, it rough out deh, yuh know. Bwoy, what day mi have to, is dat tree mi chop down, yuh know? Alright. Get likkle food money, yuh know. Alright. Send him a school tomorrow. Yeah, give mi fare fi give him fi tomorrow. No, man, listen mi. When she a go down di road, she collect it down a shop. Oh, yuh lef it down deh? Yeah. Yeah, mi bredrin. Because mi nah go give di money now. Cause mi know how yuh tan. No, mi change, man. No, yuh nuh change. Once a drinker and a smoker, yuh will still always be it. Remember seh yuh seh it, yuh know, woman nuh change, so yuh nuh change. But look how long yuh nuh see mi smoke. Mi nuh drink how long. Mi a hold out. So yuh seh, but once a drinker, once a smoker, gwine always be. Later. Alright. Bwoy, dem pickney a go stress mi. Mi mek dem gwaan chat in deh, yuh know. Mother call if yuh pickney fi mi. Like, sister, mi don't push mi, don't yuh ever get hand pon mi. A nuh my fault yuh cyaan get di man. Any man mi see and mi want, mi can get dat. Mi a hot gyal. Any man weh mi see, lane. Mi tek fi dem, though. Mi tek fi dem. Yuh cyaan tek my man dem. If dem did want tek dem, girl. Oi! Something weh yuh tek, a nuh my problems. Yuh nuh see mi yah so? What's up, boy? Mi never see yuh, sorry. Shut up, man. Who yuh call boy? No, yuh. Likkle pissy tail gyal, mi tell yuh dis. Mi a yuh uncle, don't ramp wid mi. Weh yuh fi a chat bout, man? Wait till my mother come. Wait till yuh mother come, why yuh deh yah? Hey, hey, oi, oi. Oi, what? Di pickney yah fi yuh come and come deal wid him all type of way. Him call mi pissy tail and I seh, "Let mi him beat mi." Yeah. Yuh know seh yuh cyaan, yuh nah grow yuh pickney good. Yuh bright and out and Stop tell lie. Oi, sit down. Sit down. Sit down. Feel offend. Mi papa ever put yuh on fire? So, mi a come here wid intention fi seh, alright, mi a go give a likkle piece of money, yuh know, because yuh tan wid him. Keep yuh money. Only fi come and come see and abuse him wid words. Keep yuh money. Mi nuh want yuh money. Yuh see yuh daughter deh so? Wah him do? A bad girl. Yuh nuh know, but see wah bad deh. Listen to mi. See jacket deh, him fi focus. Mi a nuh jacket. And him lick mi mummy. Stop tell lie. Crazy. No, yuh cyaan tell lie. Yuh a tell lie. Oh, so yuh listen to yuh pickney. Yuh know seh mi a piece a chicken, mi nuh suffer. But yuh, yuh pickney deh yah tell mi pickney bout man. Who can get which man from who can get which man? And him, mi daughter, dat seh mi. Yuh too lie. A lie him a tell. Don't put that. Stop tell lie. Don't put that pon mi. Yuh see mi a touch yuh jacket. Oi, oi. Mi a touch yuh jacket. Oh, yeah, come here, yuh pickney go. How yuh do? Don't bring back yuh pickney come here. Don't bring back yuh pickney come here. Yuh can't do something deh. Go sit down. Don't come back on mi yard. Watch it. Go on. Don't push mi. Mi seh go on. Yuh go want lunch money. Go on. Go away. No, mi shall find it somewhere else. Go away. Yuh nuh real sister. Yuh nuh listen to yuh brother. Yuh mek dat deh likkle pickney deh tell yuh weh dem go from. Go away. Look pon yuh pickney. Watch him. I seh, go mi finish. Yuh sure seh mi pickney inna fill wid blood. A jacket yuh have. What is now? One. Satan know what fi do wid yuh, yuh likkle girl. Yuh, come go in. But yuh a chat bout man. Don't chat bout no man, man wid nobody. Mi grow yuh better than dat. Sure. No sir, no sir, this serious. A when mi portal inna di town, alright. This serious. So yuh really want mi follow yuh go? Yes, man. Yes. Yuh glad him follow yuh go a di bwoy yard. Mi hear yuh loud and clear. So mi nuh hide, yuh know, yuh mek ball mi mouth. Yuh know how long mi a walk up and down and look fi unu? Yuh look fi who for? Mi nuh lost. That's where yuh come from. A who yuh a answer so? Yuh. A mi a answer so? Hold on, it come like a, hold on. A nuh mi a yuh pa. What yuh try do? A mi a yuh pa. A nuh mi a yuh pa. No, dem tell mi seh mi a jacket. Likkle girl, don't mek mi slap yuh inna yuh head. Come go down. Di two a unu, gwaan. Down! Mi nuh hear yuh talk to mi. Cause mi nuh know how unu lef unu bag and shoes down a mi. Because mi go a man yard. Yuh ask mi. Go down deh so. Gwaan down. Yuh too. Go down. Have a piece a ass fi two a unu, yuh hear? Unu come. Out a order. Think unu a woman. Go in deh so. No, man. Sit down. Look pon young young unu. Come from school and lef gone a man yard. Yuh think yuh a woman? A yuh a tek it? Likkle girl, don't ramp wid mi. Oh, yeah, yuh. Uncle, uncle, daddy. Don't ramp wid mi! Yuh never see mi get dark yet. Yuh nuh want see di side deh, hear? Tap nuh, tap nuh, uncle, mi sorry. Yuh a go listen to mi? Yeah, mi a listen to yuh now. Listen, unu don't ramp wid mi. Don't ramp wid mi. There's a place and time fi everything. Wah gwaan, bro G? Right now, mi ignorant, yuh know. So dem still inna uniform? Huh? A chain even know wah gwaan. What happen? What mek mi haffi walk di whole garrison and look fi dem. Lef from school. Bag and shoes in deh so, yuh know, see, a slippers. Slippers, yuh know. No man yard dem a come from. No, I hear nothing from yuh. Cause yuh lie. Kayla. Yuh never want hear nothing from mi. What happen to yuh? Uncle G. Speak up, talk. Don't rush mi pickney. What yuh mean, don't rush him? Listen, listen. Mek di man talk, cause di man. A fi mi pickney, no, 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 no. Ask her. Yuh know, ask him. What happen? Mi come from school, mi just ask her fi follow mi go a mi boyfriend, yeah. Guy, yuh? Yeah. Mi a liar. Mi a liar. Yeah, man. So Kayla, yeah, man. So dat yuh influence mi pickney fi do? Mi. Hello, hello, hello. Ask her dat, who, cause who? Ask her dat. Mi seh. No, she tek yuh out a yard, carry yuh go a man yard. No, mi ask her follow mi go a mi boyfriend yard. Yuh do what, Kayla? Mi ask her follow mi go a mi boyfriend. Yuh nuh hear? Kayla, yuh do what? Yuh nuh hear? She seh him beg her follow her go a boyfriend yard. Yuh deaf? Yuh mek mi a chat patois, mi come from California. Yuh see, and dat mi been a sure, yuh know. Eh? Mi been a tell her and she nuh listen to mi. This a look better than yuh. Eh? I try fi mek this a Hello, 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 hello. Talk. Let go her, let go her. Yuh know yuh did a deal wid her so at first. Hello. Let her go, yuh know yuh did deal wid her so at first. And a true yuh know now. A yuh mek she turn so. She start turn up here. Oh, yuh a go blame it pon mi now. Yes. Because if yuh did a supervise her, better yuh tek yuh pickney and gwaan. She could never do that. Tek yuh pickney and gwaan. Yeah, and go fi yuh bag. Go fi dem. She nuh even waan go wid yuh now. Kayla, wah yuh do kinda style? A dem sitten yah. A dem sitten yah she a gwaan wid. Unu who? Wah mi do? Yuh cause all a dis. Tek mi daughter out a dis. Hello, oi, oi. No, mi tell yuh wah happen, mommy. Yuh see, Talk to her. Yuh have man, mi seh mi fi have man. Too, 'cause yuh can man, yuh have man, so mi think mi. Yuh see? Eh? Children live by what they see. Yuh see mi? She did carry yuh come down deh, turn down, mi hear turn round deh, so a dat mi go up deh go mek yuh bed squeak. Yuh, come go in. Gwaan in. Mi a deal wid yuh later. A wah yuh do, mommy? A wah mi hear di round deh a do? No, hey, hey, hey. Let mi tell yuh something. Go do, come see yuh. Listen mi. So, so nuh gwaan. I warn yuh seh, when yuh pickney did deh, a daytime, morning before she go a school, yuh wait till she go a school. No, yuh waan tek peace. Yuh embarrass mi, Kayla. Yeah, yeah, yeah. Yuh embarrass yuh own pickney. Yuh shoulda know better. Can't believe yuh. Hello, yuh shoulda know better. Yuh shoulda know better. True mi do a. But mi tell yuh something. Yuh see mi do nothing. Unu pickney and unu parents. No example yuh nuh set to yuh daughter. None. A yuh daughter broke him out. A good as all him inna him ears. Yuh wanna shut up unu mouth. With a jacket. Shut up unu mouth. Stop seh mi pickney a jacket. Shut up unu mouth. But pay attention. And mi pickney nuh broke out yuh daughter. Listen. Yuh. No, she a yuh know sister and brother. Unu fi have sense. Eh? I know she a broke out. And mi tell yuh seh, true mi see yuh and di man inna di house and mek yuh bed mek noise. And then so mi go try it. How yuh know when di bed a mek noise? How yuh nuh know if a move mi and yuh mother a move it and a rock yuh round dis way, a tagga tagga round dis way? Eh, a move it dat. No, mi seh mi go a school and mi have sense. Stop whisper seh mi daughter a broke out yuh daughter. Yuh nuh hear weh yuh daughter seh? A yuh, as di bad parent, nah set example, yuh fi know better. Sure. Wait till yuh daughter lef yuh yard, yuh do weh yuh waan do. A yuh daughter do it. Mi daughter nah see mi bring nobody yah. Georgie, she can't wait. Come. A nuh yuh daughter. Gwaan. Come. Gwaan. Go deal wid di situation down a yuh yard. Yuh gwaan. If she can't walk, come down. Yuh come on. Mi nuh want him turn up against a Trey pickney. A Trey pickney a do it. Yes, everything a Trey pickney, Trey pickney. Yes. And a fi yuh pickney. Yes. A fi him pickney. Yes, Trevor. A yuh pickney a do it. Yuh pickney. No, yuh know. And she loud. It bad. We can tell. But everything a my pickney, pickney about jacket. It's alright. So I can get a good education. Uncle Trey. Tomorrow, what happen, Miss? Mi deh yah. So mek yuh mother look so tumble, tumble. So wah do yuh? Nuh bother wid mi. Nuh bother wid mi. So wah happen now? Mek yuh deh up yah? Same old, same old for Trey, ain't it? Still nah work though. No, mi soon get work. Mi soon get work. But anyways, one more, mi tell yuh seh mi nah lef back Kayla up here. But yuh know seh a so fi mi mouth tan, it hot. And mi nuh like nobody go after mi pickney. Yuh understand mi? So, wah mek mi a go pon di road. Yuh come back again wid him? Why, yuh nuh like mi? Wah yuh deh do fi a living? Wah yuh a do other than sit down inna yuh yard? Wah so hard fi yuh tan wid yuh niece? But yuh nah give mi nothing. Mi a give yuh things if yuh motivate mi fi give yuh things. Di workless mentality weh yuh have, mi cannot deal wid it. Mi a keep her. Yuh can lef something. 'Cause why? Mi nuh have yuh no hit, mi a go look. Yeah, mi a go look it. As yuh sister, and yuh a mi bredda, mi haffi go a road go look money fi mek sure seh all a unu nyam, including yuh jacket. No, yuh nah mek mi eat. If mi nuh good to Pauline, Pauline woulda eat food. Mi daughter woulda eat food. Trey. A one whole week, mi daughter miss school, yuh know. Give me a W. W got a W, got a, give me a O. O, you got a O, you got a O. So give what? Me a R. R, you got a R, you got a R. Give me a K. K, you got a K, you got a, what do you spell? Work. Go look. Work, Trey. Work. So, alright, if it nuh that hard. Go look a job. If yuh bring yuh pickney come, how mi go look work? Eh. We work out something different. Go look a work, man. Right now, mi nuh inna argument wid yuh. 'Cause so yuh can't lef thousand. No. Mi have rice and mackerel in dem, cook it until mi come back. When mi come back, just nuh mek mi come back wid no problem here, Trey. Trey, nuh mek mi come back here so wid no form a problem. Yuh understand mi? Please. Please, mi a beg yuh. Mi a go out deh go try. Mi seh mi a keep her. Done, no, nuh done. Mi a keep her. Mi hope a did yuh a go hustle come help mi as yuh sister. Yuh worthless now. Things so alright fi mi, man. Nah, yuh nothing. Things. Yuh got food? Hungry. Nuh yuh mother yard yuh come from? Mommy nah nothing down deh fi eat. Yuh mother nah nothing down deh fi eat. Weh so hype? She hype and flap. She hype and flap? Mm-hmm. Hype a road and flap a yard. Yuh can cook? Mm-hmm. She teach yuh fi cook? Mm-hmm. Rice in deh. Mek sure yuh nuh put too much water and mek it fluffy. Yeah, alright, mi a go look some bout something fi mi. Yeah, yuh cousin, gwaan go help her, 'cause she need likkle more schooling, yuh know. 'Cause a fry she fry mackerel, she nuh. A mi bout di food fi miself alone. No, yuh have, weh yuh mean fi yuh alone? Hello, yuh mother nah buy nothing put inna dat. Well, okay. Unu fi live good. Family. Why dem a pickney yah, dem a sample? I feel lazy, yuh know. Uncle. No. Mi a ask if mi can go pon di road, please. Fi go do wah pon di road? Mi a go buy juice and tek likkle breeze out. Breeze out? Yes. Mi mix likkle Quench Aid in deh, yuh know. Mi nuh know why yuh nuh like drink Quench Aid and fan in deh. Mi know seh fan in deh. What kinda breeze out yuh want? Fresh air, fresh air. Fan mek fresh air, yuh know. Mi want, no man want di. Then yuh nuh siddung right over deh so and ketch fresh air, man. So mi can go pon di road, please? Mi a seh mi can go pon di road. No, what coulda really happen mek yuh waan just get up so and go pon di road? Hmm? What coulda go inna fi yuh mind fi go pon di road so? A money yuh love spend so? Mi a stretch mi legs. Yuh nuh see yuh tall already? What more taller yuh waan get fi stretch legs? Yuh nuh understand. Yuh cyaan cage up mi inna di house like a dat. But mi nuh know how yuh mother mek yuh, yuh mother mek yuh tan so, yuh know. Come stay. Waan go a road. Nothing wrong fi waan go a road. Yuh nuh see seh my daughter nuh love road like a dat. Weh she deh now? Road. She deh pon di road. Road. So how she get fi go a road and mi cyaan go a road? And now and then, that's why mi mek she go. Mek mi go a road now. But yuh love road. Mi nuh business, mi waan go a road now, please, Santan. Anyways, mi a go mek yuh gwaan, but nuh tan long, 'cause memba seh a my hand yuh under, yuh know. And if yuh see mi daughter down di road, tell her seh don't mek 3 o'clock ketch her pon di road. Yuh hear mi seh? Not even yuh. Hmm? Not even 3 o'clock nuh fi ketch her pon di road too, yuh know. Alright. 'Cause mi nuh know what time yuh mama come. 'Cause yuh love watch him. And that's why him gone pon date wid man. 'Cause yuh deh listen, listen too much. Yuh out order, yuh need fi stop it. A nuh my fault dem a do things and her mouth too loud and vulgar. Yuh mother need a bigger house and a soundproof part. Gwaan stills. And memba seh mi have people out a road weh wi see and come tell mi. So, yuh must know. Wah gwaan, baby? Yeah. Yuh alright? Stay hot, stay sick? No. Actually, mi get some beating yesterday. Mi get some beating because yesterday, yuh know. Yuh beat, who beat yuh? Who beat yuh? Who beat yuh? Head uncle. Gi mi some beating and some disrespect weh mi get. Yuh uncle. Disrespect. And yuh see it, yuh nuh gi mi no money, yuh know. And mi get disrespect. I feel the If a yuh uncle, mi cyaan do nothing. Mi cyaan. But as mi a seh now, baby. I hope mi a come from see mi dirty and Nuh worry bout di dirtiness. Mi see yuh when yuh clean. But yuh nah gi mi di money, mi want some money, yuh know. Mi fi get some things done. Yeah. Yuh feel like yuh waan gi mi some money? Yuh keep on a check mi di wrong time. But mi a check at di wrong time. What do yuh know? A 50,000 mi have inna mi card, yuh fi check mi. And yuh nuh check mi. But mi go buy grocery. Yuh know mi is a food man, mi go buy So mi ask a question. Whenever yuh feel like yuh want something, yuh memba mi. Why when yuh have money yuh cyaan memba mi? So go what happen? Yuh cyaan get some money. Talk about yuh family dem, yuh tell her seh. Talk to yuh family. We have a conversation. When yuh seh bounce bout Tugga, wah gwaan? Girl, what wrong with yuh? Nuh talk up to my man like dat. If yuh nuh come here, seh hi and bye. Mi nuh know weh yuh stop for. Memba seh a mi follow yuh go look fi him yesterday. Girl, yuh coulda follow mi 10 time. A my man, not yours. Mi cyaan get the money. Him nuh have none. Yuh check him at di wrong time. And weh yuh deh beg him money for? Yuh father nah gi yuh money? Dat mi did ask her, yuh know. Yuh father nah gi yuh money? Why di reason she a beg mi money? Yuh nuh have no money, yuh father nah thief nothing. Because yuh check him at di wrong time, yuh check him at di wrong time. But if I lie, no, dem nuh business. No, sir, go on, go on, go on. Young girl, go. Mi a beg yuh, please go. Please, mi a beg yuh, go. 'Cause mi nuh want police lock mi up today. My girl, move from yah so. Mi tell yuh this too. Mi tell yuh this too. Mi nuh want yuh deh involve. Come up yah so, come up yah so, man. Come up yah so. Mi nuh want yuh deh involve wid mi family member dem. Yuh understand? A nuh mi. Mi people nuh yuh. Nuh talk up, talk up to her. Fix up yuh body good. Nuh talk up, talk up to her. Nuh see her deh come shet yuh blood. Shet yuh eye. Nuh talk up to her. Memba seh when yuh get money, memba mi. Search it on the money. Mi nuh have no money. Mi nuh have no money. So how yuh nuh have no money, yuh want woman? Yuh tell mi seh yuh have money, yuh nuh have no money. Alright, yeah. Check mi tomorrow. But if yuh check mi after 6, yuh know, nah deh deh. But if yuh check mi before 6 o'clock, yuh will get a money. Yuh tell mi fi idiot? No, babe, mi a tell yuh, if yuh check mi before 6, yuh get a money. Tell mi fi idiot. If yuh check mi before 6, definitely I get the money. Yuh tell mi fi fool. I promise yuh. No, don't promise mi nothing. 'Cause every time yuh nuh have no money. But when dem seh yuh want wife, yuh know, yuh know mi. But when yuh have the money, yuh nuh know mi. Yuh spend it off, yuh nuh memba. Just relax, man. Just relax. Alright, alright. Yuh know mi love yuh already, yuh a gwaan. So yuh know seh, I mean, stop gwaan so, man. Just check mi tomorrow. Alright, we'll check yuh tomorrow. Yeah. Check mi tomorrow. Alright, yeah? Memba, yuh know. Yeah. Alright, bye-bye. Yeah. Weh yuh a go? Weh yuh a? Yeah, up on mi yard now. Alright, later. Alright. Evening, Daddy. Evening. A doze mi doze off. A weh yuh a come from? A one a mi classmate dem, mi did go check if him get him homework dem. Which classmate, boy or girl? Girl. Yuh mek sure, 'cause when yuh did tell mi boy, I spell out boy across yuh face wid mi hand. Well, yuh know seh cousin deh out a road wid man, yuh know. A lie yuh a tell. A carry girl weh seh she a go, she seh she a go breeze out. A dat she mean by breeze out. But she nuh have no manners. Well, mi nuh deh talk to yuh, yuh a get rank. Come yah so. 'Cause mi nuh know how my sister pickney gone out a road, gone to, yuh know, a wrong somebody hand it mi sister lef fi pickney under, yuh know, yuh nuh know seh mi a mad somebody, mi cyaan tek pressure. Weh yuh seh happen? Mi a walk a come up, fi come inna di yard, and mi see a road deh so have man a rub down man. And a rub down? Man a touch him body. Man, I tell yuh seh, boy, the little girl is like a problem, destruction. Mi and her a go have things, yuh know. She tell mi seh she a go tek a walk, stretch di legs dem. Dat she tell mi. Only fi know seh a man she gone out deh to. Yuh nah go fi her? Huh? Mi a go go fi her, yes. Gwaan inna house. Yuh gwaan inna, and mek sure yuh nuh deh pon road wid no man. 'Cause any day mi hear seh or know seh yuh have a lick, gwaan inna house. Every minute I'm go. 'Cause this a girl, yuh know. Yuh know seh mi a go wait till she come back. 'Cause mi nah kill up miself go pon di road go look fi nobody likkle pickney, 'cause she know better. Mi nah kill up miself. Uncle, see mi come back. Uncle, see mi come back. I catch 3 o'clock. Come back. Yeah, yeah. Come, siddung. Siddung. So, weh yuh go do? Mi go breeze out and mi buy bag juice and drink it off. Yuh nuh do nothing else? No, weh mi fi go do? Yuh nuh do nothing else? No. Did fi do something? Yeah, mi a ask yuh last time, yuh know. Be honest wid yuh uncle. Yuh don't want see di wrong side a mi. Yuh nuh do nothing else? No. Yuh nuh out deh so wid man? No. Mi learn mi lesson, yuh know. Weh mi do to man? Yuh learn a lesson? But yuh stay out deh so wid man. Wid man, mek man a touch, touch up yuh. No man nuh touch mi up. Yuh out deh so wid man, mek man a touch, touch up. Mi daughter tell mi, yuh know. No, she a liar. She a seh mi daughter nah tell mi nothing. Yuh know mi wi beat. Why? A who yuh call boy? You, mi tired a yuh now. Mi glad yuh come. Eh, eh, mi nuh want hear it. I swear mi nuh want hear it. Yuh know seh mi did tell miself seh mi nah lef back Kayla up here. And mi come and mi still seh, alright, mi a lef him wid yuh. Yuh don't like mi pickney and mi don't know why yuh don't like her. If mi never like yuh pickney, she woulda deh yah inna di first place. Every minute yuh come and harass mi pickney. What happen now? Mi not harassing yuh pickney, yuh know. What happen? What happen now? She deh pon, mi and her deh yah good good. She inna di house. Fan in deh. She seh she waan breeze out. She waan stretch legs. She nuh tall. And? So she can't catch likkle fresh air out a road? Mi mek she gwaan. Mi mek she gwaan. So said, so done. Mi daughter come seh she see her wid man out deh so. Yuh hear? Yuh jacket. Seh him see him wid man out deh so. Listen to mi, stop. Hey, mi nuh tell yuh nothing. Don't tell mi seh mi pickney a jacket, yuh know, woman. Tell her what? A straight suit. Stop tell mi seh mi pickney a jacket. Mi pickney a nuh jacket. If a jacket, a straight suit. Mi nuh waan hear nothing. Yuh can't tek dem problem, yuh know. Just because yuh pickney know seh fi wi blood run through him, him vex, him feel a way. No, mi can't talk. No, no. A my place, yuh know. Mi tired a dis. Come, Kayla, go put on yuh slippers. This is the last time. Mi tired a yuh. Yuh nah come back up here. Make sure she nuh come back. Every time yuh come and harass my pickney, go find out who a di pa fi yuh child, and dat yuh fi go do. A mi a di pa fi mi pickney, weh yuh a tell mi seh? Go find out who is actually the father fi yuh pickney. I am the father. Have sense. Mi tired a tell yuh seh a nuh yuh child. A nuh fi yuh him. Then nuh must. Mi fraid. A yuh pickney fi stop harass mi pickney. School yuh pickney. School her better. But she nuh ready fi no man. School, all mi man tell mi box yuh over. Don't worry yuh head. Go look work. Mi seh nuh worry yuh head. Yuh see when she come in. Go look work. Yuh see when she come in to yuh wid belly, make sure it look me. Yuh brother did a warn yuh, yuh know. Memba seh mi yuh brother did a warn yuh. A yuh jacket dat a go happen to. Yuh jacket. We shall see. Yuh jacket. We shall see. Yuh just get mi fi hate. Beg mi mi money again to go send jacket. Mi nah beg yuh nothing. Mi nah beg yuh nothing. Come and ill-treat yuh own niece. And yuh nuh know if yuh pickney a fi yuh. Go all the time. Yuh hungry. Why squall nuh stop kill yuh up here inna yuh jacket? Mi seh Christmas gone, yuh cook big dinner, yuh never offer mi none. But it's alright. Everything yuh want. It's alright. Yuh pickney go come in wid belly. Never. Watch. Gwaan, gwaan. Can't even cook likkle food. Oh my God, I mek her breathe down so. What happen, brother? Catch some breath. What do yuh? How mi? How mi good, good daughter? How mi nice, clean niece deh? Yuh daughter in deh so, but yuh who? Mi niece. Niece? Yes. And a adopted daughter again? Adopted where? Yes. And a jacket mi get? A blood dat. A blood dat. Anyway, deh inna house. So where yuh come from? Eh? Where yuh come from? Don't worry about that. Just, him go school and everything. Yuh know mi daughter nuh go school from mi broke. Look weh mi a eat. Oh God. Oh God, mi brother. From morning. Rest. Yeah. Yeah. Don't worry yuhself. Wait, hold on. Mi daughter! Call dem, man. Unu come, unu come. But dem get friendly though, yuh know, dem deh talk to one another now and something. Oh, mi baby. What happen? What happen, mi niece? Your mother come up here. Come here, pretty girl. Come stand against me now. No, you, no, you. Come, mi niece. A lie. Yeah. Yuh alright? Yeah, mi alright. Yuh eat, right? No, dat must prank. After yuh cuss di people dem a daytime and call her jacket. Yuh just a fed up wid jacket, sir? Relax now, no, no, jacket. Yuh see a girl favor wi. Something nuh right. Wi twin. Anyways, so listen now, 'cause mi know fi yuh pattern. Where yuh get so much money from? Well, listen. Use it buy food or something fi him. God, and dis a fi yuh just yuh pocket money. No, mi daughter. Box mi deh, a must dream mi a dream. Yuh box up. See it deh. A reality. Reality. Yuh understand? Give it. Give me money. All dis. 'Cause a must prank. Yuh know, yuh have some money come give people. A wah mek yuh, a wah mek yuh give wi money? A nuh lie. A wah happen? Mi sister, talk to mi now. A wah happen? Eh? This real? Just hold on pon likkle money, man. But real seh, just hold on. How much money this? A 10 grand. How I do her? Alright, do mi a favor. Here, mi sweet niece. Pretty girl. Star, mi sparks. Yeah, yuh have to bring out mi family, yuh know. No, sister, mi nuh like this. This something wrong. Nice, no? Yuh drop when yuh run. No, no. No, she lost her brain. Yo, go on in. Go inside. Hello, take the man talk. Inside, Kayla. Man talk. Kayla, go inside. Talk to me, man. Sister. Go on inside. Yuh hear? Mi soon talk to yuh. Go on inside. No, man, mi want go. Oi. Inside. How much finger this, sir? A two. How much hand mi have? Two. Sister, how yuh a give mi money? A nuh nothing, brother. Mi can't give yuh some money. A first yuh a give mi money. Remember seh yuh nuh get no job or something, so mi just a try help yuh out. But right now, Father God, yuh see this? A true. So mek yuh, a true yuh give mi money and hold up yuh head. Yuh take it back. No, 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 a nuh because of, don't sick yuh so. A nuh because of that. Take yuh money and go on down. Go sit down in yuh yard. Do mi a ask yuh something, mi brother. Hold this, no, man, just relax, relax. Yuh hear? A fi mi this? Yes, that a yours. Send di pickney a school and buy food. And anything yuh want do with it, and yuh will get more. Yuh nah go come back for? No, just. Mi nah go hold yuh. No. Make sure, yuh know. Just listen to mi now. 'Cause mi nah happy. Listen now. When last yuh see yuh friend? Mi friend? Yes. What do you mean? When last yuh see him? I think last week ago or so. Mi see him. Money nice, right? Yeah, yeah. Money nice. Go enjoy. I work, I work and get it. Yes. So mi nuh haffi go work too. Now watch that. Mi know yuh house a drop down and something. Mi a go help yuh fix it. Yuh help mi fix it? Mm-hmm. Yuh know how long mi nuh see yuh friend? So, unu nuh deh pon date and something? Mm-hmm. But him did tell mi seh him have some sort of money business, for money pot, whatever. Mi nuh know that something deh name a deal with. Yuh understand? Oh, him did a tell mi too. And a time fi true. Yeah. And him, what him do? Talk to mi, sis. Mi always tell yuh seh mi broke, honest, and just nuh judge mi. Yuh hear? Yeah, yuh ever broke? Mi nuh know. Mi get mi partner. Mi get mi partner other day, right? A lie yuh tell, yuh inna partner? Yeah, don't worry yuhself. No, don't worry yuhself. Just listen to mi now. And yuh bredrin a tell mi bout di money something weh him a deal wid. Him tell yuh too? So, him tell mi seh him did need $2.5 million. Lie. Fi do what? Fi go deal wid it. Mm-hmm. And so him get yuh? Mi tek up. Yuh tek up, yuh tek up. Di $2.5 million. A lie. 'Cause mi get mi partner. Just listen to mi. Weh yuh get $2.5 million fi tek up? Just listen to mi now. Listen to mi now. Yuh join it too? Just listen. And mi give him it. Mi give him di money. Yuh give mi friend 2.5 million? Yes, fi deal wid it. But mi nuh see him from when. So sis, mi a beg yuh $5,000 over there. Just, mi, yuh nuh see mi give yuh money. Just relax. Relax. Yuh give mi now, but mi did want it then. Mi have more fi give yuh, but what mi need from yuh is, yeah. Yuh can't tell mi when deh. Mi nuh know weh. Dat di man deh ever busy. Mi never know weh. And him mostly come check mi. Mi nuh know which part him live. Mi even know if him have all a house. Hey! Jesus! So what happen? Yuh nuh call him? Hey! Yuh nuh call him, call him. A most voicemail mi get inna one week, Trey. Most voicemail. Voicemail? Di phone seh this number is no longer connected. So unu nuh love one another? Trey, mi can't find di man and mi money. Yuh can't find di man and yuh money? Can't find him. And wah mek it worse, mi go down a Tan Tan Hardware go trust di something dem fi build up mi house. Jesus. So every cent yuh give him? All a mi partner charge. So, a weh dis a come from? A last money dis? And yuh give mi? And yuh can't find him either. Jesus Christ, mi sister, but yuh a idiot. Trey, but listen to mi brother. So hold on. When mi a call him and can't get him, a when dat? A first it a happen seh yuh can't call him and get him? No, it's been. Let mi see. From di last time mi cab a Kayla up here. Yuh a call him from di time? Yes, look. Voicemail, voicemail, voicemail. Till it seh disconnected. Call somebody 100 time yet. And di man tell mi seh how much mi a go get. Mi a go get back more than what mi gi him. A dat di man seh. But sis, yuh really tek up. Weh yuh seh? Help mi deh, mi understand. 2.5 million. $2.5 million. A dat mi seh. $2.5 million, Trey. Yuh tek it up. Yes. Hand it to a man. Yes. Cause him seh mi a get back more than what mi, him seh him love mi, right? And him usually mek mi feel good. Yuh understand? No, him never once gi mi a dollar. But like him always a tell mi seh, him always a tell mi seh him money deh pon pause, it a withhold, so it soon come. So mi always a gi him my money fi mek sure seh, alright, cause as mi man, mi haffi tek care a him. Assault. And assault mi salt, Trey. What mi need yuh fi do now is fi find him fi mi. But yuh did deh wid him. And yuh a tell mi seh yuh nuh understand him fi know which part him deh now. Trey, find him fi mi. Mi a beg yuh. Mi need yuh fi find dat man fi mi. But sis, it's like a work yuh a go mek mi work. Mi have more money can gi yuh. Yuh have more money? Yeah. And yuh daughter a my niece. So, alright, mi a use $5,000 and print out flyers. Seh what, we a search fi him. Eh? I print flyers and put him up inna di community and out a port seh we can't find him. Yuh know what? Mi deh hear all yuh conversation weh yuh deh talk bout. Yes, yuh seh yuh know what happen? Nah learn. It's true yuh love man, and that's why come get up and go yuh black studio. Come go yuh yard. Kayla, yuh think mi? Come go yuh yard. No, if yuh even know weh di man, yuh coulda even see di man, nuh tell her. She love too much man. He coulda help yuh, yuh know. Yuh seh he coulda help yuh inna life. He coulda help mi. Alright. No. But, sis, mi nuh know how fi help yuh. Mi a come go in. Get money. Welcome back to Toga TV and welcome to a brand new movie. If you haven't subscribed, please like, share and subscribe. And drop a comment when you finish watch the movie, the honest one, alright? So before we go into the movie, mi waan big up Empress Anaya. Yuh understand? She deh inna Canada. Big up Empress Anaya. A link out deh inna description so yuh can go over to her Vevo page and listen some a her awesome music dem. And just comment and tell her seh Toga send unu over deh so. Yuh understand? And di next ting, mi waan go over Kira TV same way. She a drop some likkle short, short movie over deh. Unu go over deh and support same way. Yuh understand? Big up unu self. Go another movie. Ready? Kayla! Kayla! Come here, man. Come here. Yuh see when mi a call yuh? Yes, mommy. No, no, yeah. Like mi and yuh a size. Yes, mommy. Go down a Bev. Tell Bev seh mi seh di $15,000 weh she have fi mi. She did tell mi seh she a come gi mi from day before yesterday, yuh know. All now she nuh gi mi it, yuh know. Tell her seh mi seh fi gi yuh di $15,000 carry come. Kayla, nuh badda idle pon di road. No, mi nuh angry. Kayla, gwaan down a Bev and come back now. Down a Bev and come back now. Yes, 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 a so mi seh. Nothing nuh inna di house fi cook and mi deh wait pon yuh. Alright, mi nah tan long. Yuh hear weh mi seh? Yeah, mi nah tan long, mi seh, mommy. Alright, gwaan. Auntie. Wah gwaan? Wah gwaan now? Wah gwaan, wah gwaan, wah gwaan? A long time mi nuh see yuh, Kayla. Mi send she gone out pon di road from, and all now mi nuh see she, yuh know. Mi nuh know if she deh. From morning. From morning. A now afternoon now. Yuh nuh hear so good. From morning mi send her go pon di road fi go get something fi mi. Down a di lady down, wah her name? Miss Bev. Barbara. No, down a di lady weh name Miss Bev. Mi tell her fi go down deh go collect mi money weh mi lend di woman, and all now mi nuh see Kayla. I don't see her wid mi two eyes dem. Mi come fi tell yuh something weh mi hear dis morning. Seh wah day when yuh gone a Sav, a supermarket, she lef yah gone river wid two bwoy. Wah? Two bwoy she lef yah gone a river wid. A mi hear. A weh yuh nah seh to mi? Two bwoy, so yuh fi talk to her seh she fi control herself, because a whole heap a disease and something out deh. Yuh understand, Auntie? When yuh seh she gone go a river wid di bwoy, mi just waan get it. A today yuh see her and she gone a river, or a from other day, or when? No, mi hear dis morning. Oh, somebody tell yuh? Yeah, somebody tell mi. Yuh nuh sure? Yuh nuh see she lef? My cousin a bad. Cause dem see her a river wid two youth. Okay, alright. No problem. Mi nuh tell yuh fi go lick her, I nuh waan put yuh. I nah put mi hand pon her. I just need fi see her right now. Mi a wait pon her how long, if a di likkle money weh mi lend Bev mi deh wait pon fi set on mi pot. From morning until now, mi woulda dead fi hungry. Mi nuh mek no cookings in. If mi nuh have no cookings, Tugga, mi just a tell yuh seh, mi lend di woman down di road mi money, $15,000. From when, over 3 month now, and mi send Kayla fi it from morning and it nuh come. It look like yuh nah hear weh mi a seh, and Kayla don't come back all now. Mi waan cook, a di money mi deh wait pon fi cook. Yuh nah get weh mi a seh. And from morning mi send her, mi nuh see her. All now mi nuh see her. Mi nuh see her. Now 1:30 now, yuh know. And mi deh dead fi hungry, and mi waan di money fi go buy likkle grocery. Might cyaan buy not much, but mi sure seh it can put on mi night dinner. All now she nuh deh yah. Miss Bev, she gone. Yes, she gone. Bev. Yuh nuh know Bev weh down deh so, a three Bev inna da area yah. A di one weh love borrow, and di one weh love beg, and nuh give back. Bev. Borrow and don't give back. But da lady weh sell di cool fruit dem. No, not da one deh. Da one deh nah beg nothing. She a independent woman. Di next Bev weh live down deh so, side a Barbara. Oh. Beggy, beggy Bev. Oh. Mi a go check down deh and see if mi see her. And come back. But God, yuh know if she, eh? Mi a go cook when she come. A money mi a wait pon fi go a supermarket fi get di something dem fi cook. So yuh can come back fi some dinner. If she come back wid di money, or if Liad Bev nuh tell her seh she nah no money. Mi a check if mi see her and come back. And if yuh don't see Kayla down di road, go straight to Bev and tell Bev seh mi, yuh seh, Sheila seh, mi Sheila, yuh auntie seh, yuh want her money? Mi want mi $15,000 because mi tired fi send fi it, and anyhow she nuh send mi money come gi mi, it nah go pretty. Alright. And mi nah go a no police station go report nothing. And mi money mi deh come fi, when mi, anyhow she mek mi come fi it miself, di whole nation inna Jamaica a go hear bout di $15,000, all when a nuh millions mi want it. Alright, auntie. She too out a order. Dat mi nuh like wid da woman deh. Every time she come up yah, she want dis, she want dat, she want dis, she want dat. Mi tek out mi last and give it to her. Dat's why some people, yuh know, man, yuh nuh fi help dem, yuh know. And yuh see when yuh want back yuh things weh yuh lend dem, dem nuh have it fi gi yuh back. Mi nuh understand dem, because yuh wi tek out yuh money weh yuh want fi do something important, yuh know, Father God, and lend dem, yuh know, fi do fi dem business, yuh know, and dem nuh know weh yuh a go through, yuh know, but yuh sorry fi dem and seh yuh deh help. When yuh fi get it back, it come like yuh money weh yuh lend dem, it too much fi yuh get it back. A wicked people dem, mi nah lend her nothing more. Mi want mi money. Okay. Now what? Mi see, mi see, mi see. What yuh see? Nuh down a Bev yuh mother send yuh? A down deh mi a come from. So weh yuh a do pon dis a lane yah? Tek shortcut. Mi a hear bout yuh, yuh know, Kayla. Weh yuh hear bout mi seh? Mi want tell yuh mother. Weh tell mommy seh? Over deh mi a come from, yuh know. And yuh mother seh fi send yuh from morning fi go down a Bev fi 15,000 dollar. And yuh just a come back a 1:30, a go to 2 now, yuh know. A walk, mi walk slow. Mi foot a hurt mi, so mi haffi walk slow. Yuh walk slow go over. Ray, Ray, Ray. Which Ray Ray? Wait, a wah Ray Ray? Mi know weh yuh a come from now. Cause a yuh business. Mi know weh mi a come from. Over Jawbone yuh a come from. Who tell yuh bout Jawbone? Over, yuh nuh worry bout dat. Mi hear seh di other day yuh and Jawbone go a river. So people can go a river? Yuh tell yuh mother then. Yuh know seh when yuh go over. When yuh tell mommy dat fi yuh chat too much. When yuh a do things, mi a chat. Mi a go over. Weh money deh? Which money? Mi want some money out a it. A mommy money. No, mi nuh business. But yuh want mi tell her weh yuh a come from? Alright, alright. Alright, alright. Alright. Tell her. Yeah, wah mi a go tell mommy seh now when yuh tek out di money? Yeah, mi nuh know. A fi yuh business dat. Yuh must know. So why yuh haffi tek 10 out a woman money? Cause mi need food, mi hungry. Mi a go get some food and something fi eat now. Thank God mi see yuh. Gone. Yeah, yuh mother when yuh come over. Mi nuh business. Eh? Weh yuh learn at school? Yuh nuh get no assignment? Come up here so. No, mi nuh get no. Mi nuh waan siddung deh so. Yuh uniform a go dirty up? Yeah. Okay, so it then. That's how this always do. Yeah, so yeah, go and settle when mi have di time, because mi realize seh yuh sister nah do nothing inna di house. Everything she lef fi mi. So yuh just siddung so? Mi a wait pon her. Mi send her down a Bev fi mi money. And now how long mi siddung yah so, she cyaan come back wid mi money. Mi nuh know wah deh gwaan. Mi, and nothing inna di house fi eat. Di money weh mi gi yuh dis morning, yuh spend half it? Yeah, mi spend half it because wi did get one IT work and wi did haffi buy envelope and something, but mi did waan carry home money, but mi neva get fi carry home none. So how she nuh come back yet? Dat mean seh Auntie Bev move. Cause mi nuh see her when mi a come up. Mi nuh see her nowhere pon di road. Yuh know seh yuh have sense. Yuh sure a nuh man she gone look for? Bev, Bev move fi true, Bev. Man. Yeah. Yuh know seh inna last month, somebody pinch mi and tell mi seh dem see a red man turn up a one bar. So, weh yuh just seh, yuh know, yuh might seh it inna joke, but mi a go think bout it. A must man yard she gone, cause mi haffi pass Auntie Bev yard fi come up and mi nuh see her. Unless a nuh deh Auntie Bev live again. Maybe she move as weh yuh seh. I will find out later. Worry yuhself, I siddung right yah so and wait till she come back. Alright. Let's look out for me fast. Mommy. Mommy. Mi come back. Kayla. Yes, Mommy. Kayla. How do you? Mi eye a burn, mi a sleep, mi did a sleep. Kayla, imagine seh from morning mi send yuh out. I know. A down a Bev mi go. Hold on, hold on, hold on. Almost 2 o'clock, see deh. Almost 2 o'clock. And mi send yuh out from before 8 o'clock dis morning. Fi go down a Bev fi di 15,000 dollar weh she owe mi over 3 month. And yuh just a come back so, mi deh yah so hungry till mi drop asleep. No, Mommy, mi go down deh, Mommy, but mi did walk slow go and den Bev did a talk to mi. A down deh mi go. Yuh and Bev a size? No. A yuh companion? No. So mi waan fi know what kinda conversation yuh and Bev did a talk. Bev did a talk to mi bout. I don't call yuh man Bev. Miss Bev fi yuh. Miss Bev did a talk to mi. Mi nuh memba she a talk to mi bout, cause mi neva deh listen. And she gi mi di money fi gi yuh. Which money? Mi money. Open dat, let mi see how much money. A 5,000 dollar. Eh? 5,000 dollar. Let mi see it. See it deh. Bev gi yuh. Dis a 5,000 dollar yah. Mm-hmm, mommy. Fi gi who? You. Mi, yuh mother. Yes, mommy. Kayla, mi. Yes. Yuh sure seh a man yuh get dis from fi come gi mi because No. Bev seh, Miss Bev seh, she don't have enough money, a wah she have yuh fi work wid it fi yuh know, yuh fi stop be ungrateful. Blood a Jesus. Hey, she shy she have now. Yuh have to Mi, mi Sheila, ungrateful. Bev ever help mi yet? Yuh know seh Bev never help mi yet. And mi she always a come to fi help. A wah Bev seh mi a seh, mi a seh back. A wah she seh mi a seh. So Bev give yuh 5,000 dollar fi give mi, yuh ma Sheila. Yeah. Like mi a idiot and a 15,000 dollar. Okay. See dat 5,000 dollar yah? Eh. Hold it. Hold it. Yuh see when mi done talk to yuh, 'cause mi nuh done yet, yuh know. Yuh carry go back down a Bev. No, mommy, mi nuh back down a Bev. And tell her seh she nuh have no tissue down there. Yuh see? Mommy, nuh go back pon di road. Yuh nuh hear mi a seh? When yuh ready fi go back pon di road, go down back down deh. Tell Bev seh mi seh, mi Sheila seh, if she nuh have no tissue, use it and buy tissue as much. Because when mi done beat her, running belly mi a go give her. Listen to mi. Next thing, different from Bev. Di other day, mi hear seh yuh gone a river wid two man. A lie. A mi and mi classmate Betty go a river. Classmate? Yeah. Yuh and yuh classmate? Mm-hmm. Dat mean unu a di same age? Mm-hmm. Unu underage? Mm-hmm. Nobody weh a adult never deh deh wid unu. Suppose unu did drown. Wi woulda drown, wi never, wi nuh idiot. A matter of fact, how mi sure now seh a one girl go wid yuh instead a di two bwoy dem weh mi hear bout? No bwoy never come wid mi. Mi alone go deh. So how yuh just tek up yuhself and go on a river without yuh ask mi permission? Like yuh deh pon yuh own. Mi never memba fi ask yuh, mommy. But mi come back. Kayla, Hmm? Yuh a big girl, yuh know. Yuh a nuh baby. A dat's why mi cyaan go a river then. Yuh is not 9. A dat's why mi cyaan go a river then. So, mek mi ask yuh one question. Eh? Eh, mommy. Kayla? Mommy, mommy, nuh like when yuh stand up, mommy. Siddung, siddung. Mi waan stand up, mi tired fi sit down, 'cause mi sit down and hungry until mi drop asleep. Mi a go stand up now. Mek mi see. Kayla. Hmm? Kayla, mi look like fool to yuh, don't? No, mommy. Kayla, which two man and yuh go a river? Mi and no man nuh go a river. Two man did deh a river, but a never mi and dem go. Memba seh mi nuh own di river, yuh know. Mi cyaan run weh people from and dem. Mi go deh go see dem. Mi and dem never get up and go together. I go there and see dem. Kayla. Hmm? Who tell seh mi go a river? Nuh ask mi who tell mi. Don't ask mi who tell mi. Tell mi di truth weh God love. Who and yuh go a river? Don't tell mi bout yuh and no Betty or no Nestles. 'Cause mi waan fi know weh yuh a talk bout. Nuh go a no river. Mommy, mi tell yuh, mi and I go a river. Mi and I go a river. Mi and no man nuh go a no river. Mi nah go a river wid man. Mi nah go a river wid man. A mi alone go a river. Mi alone go. So, so, so. Mi alone go a river. Why yuh always lie? Why yuh always tell mi lie? Why? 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 Mommy, nah tell no lie. Kayla, mi see di lie dem inna yuh two big old. Yeah, man, mi a tell yuh. Mommy. Kayla. Kayla. Why yuh go a river pon yuh own fi police come lock mi up? Mi a tell yuh truth. A mi and one man up di road go a river. Mi, mi. Hey! Whoa, Jesus! Mi smell yuh arm. Yuh have big people scent now. No. So yuh feel seh yuh fi go deh wid big people. And yuh nuh reach di age. Kayla, yuh feel seh through yuh 16, deh go 17, yuh must start have man now. Mi friend have man. Mi friend have man. Yuh see if God name go send mi wid a piece a board yah today. But memba yuh don't get weh. A nuh get weh yuh get weh. A true mi nuh waan damage yuh brain. Yuh cyaan meet mi on di video and mad abuse people. Yuh nuh know manners, yuh know. Yuh see how mi a easy and deh calm wid yuh, Kayla? And yuh nah listen to mi? Mi a listen to yuh. Kayla, di beating weh mi gi yuh last week. Di beating dem weh yuh get last week and di punishment dem, it nuh enough? It means mi a change. Change. Look, but true yuh start grow feather up and down, upstairs and downstairs. Eh? Yuh arm a get green now. People, mi see people who a go a school have boyfriend. Dem have boyfriend, dem deh with people. Yuh know seh yuh a grieve mi wid dis inna mi hand though, don't? Dem deh with people. Come go inna yuh house. Go inna yuh house. Mi a go. Yuh know wah? Memba seh mi have a beating fi gi yuh. Yuh hear mi a tell yuh? Mi have a beating fi gi yuh. Yuh know wah? I will hold yuh. Nuh worry yuhself. Auntie. Wah gwaan? Wah gwaan? Deh. How yuh come bout now, yuh know? Anytime yuh want sitten in, yuh find fi mi yard, yuh know. A wah? Yuh nuh bathe? Mi nuh have no water down a yard, Auntie. Mi mother nuh buy no water. And mi can't. So a taxi yuh tek and come up here or a walk yuh walk? 'Cause God know if mi have one. Walk from Nampel come over, so mi a come check if something. Okay. 'Cause mi go force seh if mi have one vehicle and yuh come in deh, mi nah mek sake a money yuh think up mi car. Yuh smell green. Like yuh nuh bathe from di last time mi see yuh. Listen to mi, yuh a mi nephew and I don't want shame again no more time when mi see yuh. Please, mi a ask yuh fi bathe and. But mi nuh have no water, Auntie, and mi nah buy no water down deh. Yuh nuh have no water? Water deh. She tell mi fi come up here so come bathe. Lord have mercy. Water deh a mi yard, yuh know. So if yuh did come up here wid di, a something yuh come bout, yuh know. If yuh did come up here wid di intention fi bathe, yuh woulda carry rag, underpants, soap, not even soap, 'cause soap deh a mi yard. Yuh woulda carry some clean clothes and sitten. And yuh toothbrush. God Almighty, yuh fi brush yuh teeth, man. Mi nuh have no clean clothes and thing, and di water nuh down. Whole a yuh clothes dem dirty? Whole a dem dirty. Oh, God. Mi sorry fi yuh. So yuh a re-wear. Yuh tek dem off and yuh put dem on back. No wonder why yuh smell so high. Fi yuh scent nuh low. Smell high, Auntie. Wah? Bwoy, nuh hold up back yuh arm inna mi nose again. Mi a nuh size. Oh, memba seh mi and yuh mama nuh gree, yuh know. So mi nuh know why she a send yuh come a fi mi yard fi bathe, yuh know. She seh mi fi come up and come bathe and get something fi eat. A nuh nothing, yuh a mi nephew, yuh can come bathe a mi yard, but she a fall person. Nuh fi tell yuh fi come a mi yard come bathe because she nuh have no water. Mek yuh think dat a fi yuh own and come a mi yard come bathe anytime yuh feel like. Mi nuh understand yuh. A matter of fact, weh yuh come bout? Mi fi get something fi eat. Lord Jesus, again? So, see yuh mama nuh know seh mi have two daughter and dem hungry and dem nyam nuff. But nothing nuh down here fi eat, and she seh yuh have money up here so mi can come up here so fi get something fi eat. Hallelujah. Mi have money up here. Yeah. 'Cause mi have money tree up here weh mi just pick money. She seh yuh a lend everybody money and yuh not even a look pon her and give her money and A tired mi tired fi lend her. Mi nah lend her no more because when mi lend her, she seh, yuh sister, and yuh nah lend her no money. And yuh a lend stranger yuh money. Eh, eh. Dat she a seh. Mi tired fi lend her, so mi stop now. When mi lend her, she seh mi and her a sisters, weh she tell yuh. That's why she nuh gi mi back, so mi nah go seh nothing. But she don't know mi heart deh bleed fi mi money dem weh mi give her. Mi nah nothing more fi lend her. Mi nah nothing more fi lend her, and a matter of fact, sorry deh. So no money dat, Auntie? God Almighty. So one dead money weh mi have, mi fi tek it gi yuh. Yuh never seh we can go, we can buy something and carry back di change. Patty. Tugga, big old bwoy like a yuh, big old ass tearing bwoy like yuh, cyaan go pon site go look one work. Mi cyaan manage dem deh work deh, Auntie. Dem work deh. And mi a go get black and mi cyaan bother wid dat. Black is beauty. Black is beauty. Mi cyaan manage dat. So nuh bother come talk bout dat right yah so, yuh know. Nuh bother go deh so. Wi born inna sun and wi a go dead inna sun. Wi a live inna sun. If wi fi black, wi a go get black. Dat nah nothing fi do wid it. So nuh bother mix up dat inna dis right now. A work yuh nuh waan work, yuh too lazy. Yuh, look how yuh young and yuh nuh waan work. So true yuh know seh every time yuh come up yah so mi wi gi yuh one likkle money or gi yuh likkle food or anything yuh want, mi can give yuh. Oh, mi nuh rich. Yuh have big house and di Dat nah nothing fi do wid yuh. Yuh know yuh too red man. Wah happen to yuh mama? Dat nah nothing fi do wid it. Stop watch weh mi have and go try and have yuh own. Mi nuh like dat deh style deh weh yuh have. Yuh a young youth. Stop look pon weh people have and deh think bout weh people have. Go try and work and see if yuh can have fi yuh own. Dat mean yuh eye red and yuh wi thief. And any day dem lock yuh up fi finger simit, cause yuh tek things weh yuh nuh, yuh know wah, tek dis. Mi eye nuh red. Tek dis and tek $1,000 outta it and carry back mi change come gi mi. Cause mi nah gi yuh whole a it. Mi have mi daughter fi send a school. And mi have dem fi feed. Mi nuh have no money. Buy something outta dis. Buy something out deh. Mi seh tek $1,000, mi nuh care weh yuh waan buy. Whether something or something. Anything weh yuh waan buy, buy as long as it don't pass $1,000. Nuh twist mi round. Just buy anything outta yuh money and carry back change. Tek $1,000 and buy yuh anything weh yuh deh talk bout and carry back mi $4,000 come gi mi. Alright. Girl! Weh yuh a shout fah? A so long yuh tek fi change yuh uniform? Girl, mi haffi tek my time and fool up, yuh know. Mi nuh want it scrunch up, cause mi nuh want mommy see seh it scrunch up and think seh mi nuh go no school. Hey, girl, come siddung, come siddung. Yuh must tired, siddung. Yuh want some a mi juice? No, no, no need juice. Mi nuh mek yuh do nothing wid yuh mouth as yet. But yuh bright, eh? Mi a offer yuh some a mi D&G. Yuh nuh want none? D&G. Mi nuh know weh yuh a DJ. As mi a send out. Stop. Don't come size up. Don't do it. Don't lick mi. Don't lick mi. Don't. Mi nah inna no argument. Mi nah argument wid yuh. Mi mother seh nuh mek nobody bat abuse mi. See if I want to mi name. Not because yuh a mi friend. Don't put Come siddung back yah so, man. Cause mi a mix up fi tell yuh. Don't put yuh hand pon. Come siddung back yah so. Oh, that man. Turn round to, nuh turn nuh back to mi, cause mi a bigger one. Anyways. Yeah. We a talk bout man. Girl, mi a tell yuh something bout one man yesterday. Girl, mi go link mi man and mi man go a river. Did he tell about it? No. Mi man go a river one day. Tell mi, turn round, turn round, turn round, turn round. Mi and him a talk now. And we soon start di thing we go give him peace. We give him peace. Eh? We give him peace. Give him peace, no? I think you're right. Mommy, yeah, right. Mommy, we know, yuh know. She nah know. Who tell seh mommy nah know? Oh, she gonna know. She a go insert him finger. She a go insert her finger up inna yuh. Mi nuh know. Okay. But oi. Come, girl. Man, we a talk bout. Girl, mi love my. No, red. How yuh song go? Oh, mi love my. No. How it go again? Mi nuh know. How sing bubble pon body. Bubble pon, come ready. Bubble pon body, mi a bubble pon body. Bubble pon body, and yuh must money. Mi a must man money. Girl, mi a seh mi find one, find one. Watch it, girl. Watch it, ready. Big man mi want. Big man yuh get. Big man mi want. Big hood yuh get. Big hood, big hood, big hood, big hood. Girl, what? Mommy. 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 Come on. Come here. Mi a wait fi yuh explain yuhself. Every minute yuh deh pon mommy, mommy, mommy. Yuh notice mi nah seh nothing? Wah yuh a seh mommy fah? Wah? Dem let we off a school early. School over early. School over early? Yeah, dem seh earthquake a come. And school just start? Bout 2 hour ago. And yuh deh right here so. Mommy, dem seh earthquake a come. Earthquake or a storm. Yuh see dat gyal deh? Tsunami. Yuh see dat gyal deh weh yuh keep friend wid? Weh dem mek yuh scull school? Mi nah scull school. Yuh shoulda inna school. Yuh deh pon roadside a sing wah? Man. Tell mi how it go. How di song go? How it go? Mi waan know how di song go weh yuh just a sing, cause it look like a it di teacher dem teach unu today. Bubble, bubble, bubble pon body and nyam out him money. Bubble pon body. Yuh pon TikTok. Mi see it pon yuh phone. Mi a watch TikTok pon yuh phone. Hey! So, Kayla, why yuh nuh inna yuh uniform? If yuh go a school and dem send yuh home because a earthquake, because earthquake a come, so dem send yuh home early, Why yuh nuh inna uniform? Yuh nuh come home come change yuh uniform. Wah yuh deh pon di road deh do? Let mi see inna yuh bag. Dat a fi true. Why yuh inna yuh uniform, Taylor? Why yuh nuh inna yuh uniform? Mi put inna mi bag, mommy. So yuh put inna mi bag. So hold on deh. Yuh nuh come home and yuh inna yuh yard clothes dem. Mi put inna mi bag fi do. So why yuh carry extra clothes go school? If it track and field, mommy, track and field. Track and field. Mi dash. Mi lef di book a school. Teacher mark di book dem. No book, no pen, no pencil. Mommy, mi. Come. Mommy, mi. Mi know yuh a good girl, nuh Joe? Yes. Mi seh mi tell yuh a earthquake a come. Mi know seh a earthquake. And a yuh friend dat weh a teach yuh some a di assignment dem and di subject dem weh yuh go do, nuh Joe? Yes, and she. Mi know a good girl too. Yuh must always keep friend wid her. Come. Alright. So mi tell yuh. Weh we a go? We a go down. Yeah, mi a go go down now. We a go down now. Yes. No more yuh pop switch. Mi, nuh worry yuhself bout it. Yuh mek tea? Mm-hmm, mint tea. Alright, come on. Go inna yard. Go inna yard. Go inna yard. Go inna yard. Yuh too bad. Yuh too bad. Wait, why yuh nuh go a school? Gi mi it. Yuh nuh. Mommy, no, mommy, no. Go down inna yard. Yuh too out a order. But hear dis a likkle damn blasted old gyal, not even know her book, a come chat bout bubble pon wah a hit pon road. So a dat mi send yuh go a school fi do? Eh? Fi go learn how fi bubble pon. Watch mi and yuh. Over more. Mi need fi talk to yuh. Yuh tek dis ting fi joke. What is your problem? If yuh have any problem, yuh need fi explain and tell mi. Mi is yuh mother. If a something yuh short a, yuh need fi tell mi. Kayla, yuh start smoke now? No. Yuh a drink now? No. Which, oh Jesus. Mi a ask yuh one question and yuh tell mi which one a dem yuh prefer. Yuh hear? Man or education? No, education. Mi seh, man or education, which one yuh prefer? Which one? Education. Eh? Education. Yuh sure a wah yuh a seh? Yeah. Kayla, mi cyaan believe seh yuh mek mi haffi end up beat yuh pon road. When mi deh run from a it yuh mek mi a do. Kayla, a nuh beat mi waan beat yuh, yuh know. A yuh deh call down all a dem something yah pon yuh. But it come like di more mi beat yuh, a di worse yuh get. So it come like mi haffi go stop beat yuh and start punish yuh. Send yuh all out deh so mek yuh go chop yuh yard and send yuh inna some farm mek yuh go plant some yam and some banana and sitten. Mi just nuh like school. Mi nuh waan go no school. Mi deh a school, a deh a school, a just siddung and teacher talk talk. Mi waan go out inna di world. Mi waan go a party. Mi waan go a concert. Mi waan go a chuggy. Mi waan enjoy life. A life mi waan enjoy now. Mi waan go. How old are you? I'm 16. You're 16. Mm-hmm. Yuh realize seh at di age of 16, yuh nuh ready fi di world yet? And yuh waan tek on di world before time. Kayla, when yuh tek on di world before time, yuh know, tings can happen to yuh. Di world full a disease. And not everybody have disease, but yuh don't know who have it. Now yuh get wah mi a seh? But mi nuh go pon di road go do nothing. Mi just waan go a party. Kayla, yuh cyaan fool mi. Yuh a nuh virgin again. Yeah. Mi know yuh. Mi a nuh doctor, but mi a nuh fool. Yuh see, anytime unu start tek man, unu deal wid unu parent one different way. Unu start talk to dem inna one different way and feel seh unu nuh fi respect dem no more. Mi nuh start tek man. Mi nuh tek no man. Mi nuh start tek man yet. Mi nuh tek no man. Mi have one man, yuh know. Not a jawbone, but him waan wi do tings, but mi nuh do it. So yuh feel seh Jawbone love yuh? Or a yuh love Jawbone? Because yuh have some a likkle careless, worthless man dem out deh, yuh know. Wi nuh mean unu no good, yuh know. Wi tek unu outta school because a wah? Unu a run down sex. Sex a fi everybody, but it's not your time yet. When it's your time, it's your time. Yuh nuh haffi run down dat. Mi nah run it down. Mi nuh know if him love mi, yuh know, 'cause him ever treat mi some way. And a dem life deh yuh like? Man treat yuh certain type of way at your age. Yuh nuh ready fi dem deh yet. Dem deh style deh yet, yuh nuh ready fi it. Yuh nuh ready fi dem deh yet. Kayla, mi is yuh mother, yuh know seh mi love yuh, don't? Although mi aggressive, yes, mi know seh mi disgusting sometime and yuh tired a mi and yuh cyaan tek mi 'cause mi miserable bad when mi ready. But dem kinda spirit deh come from yuh. When yuh nuh listen to mi, mi get ignorant, dark and miserable. But yuh fi always memba seh mi is yuh mother and mi love yuh and mi nah tell yuh nothing wrong. Yuh understand? A because mi nuh want things go happen to yuh out deh inna di world weh nuh suppose to happen to yuh, mek yuh see mi wi beat yuh, talk to yuh, and deh tell yuh fi nuh do certain things. But yuh nah listen to mi. Mommy, what if it nuh happen now? It a go happen when mi bigger. Mi mek mistake from now. So mi get bigger, mi wiser. Mistake follow mistake. Mistake always a trail back a mistake. Nobody is perfect, but yuh try fi do some unnecessary mistake. Wah yuh a seh to mi? Mi just waan go a party. Yuh realize wah yuh just seh to mi? Yuh waan mek all a di mistake dem from now. Yuh know how long yuh a live for? Eh? Mi just waan fi go a party, 'cause mi nuh know when God a go ready fi mi. No, watch yuh now, God have mercy, come down. Yuh don't know when God a come, yuh know. And mi waan enjoy life. Yuh know much people gone, all young, young. Weh yuh get dem yah foolish idea yah from, Kayla? A Jawbone, who name Jawbone? Come on, I love fi mi. Wait. A yuh friend weh deh encourage yuh fi nuh go school and keep man tell yuh dem foolishness yah? Because right now yuh nah tell mi nothing positive, yuh know. Nothing constructive. Right now, to mi, yuh deh tell mi bout yuh prefer yuh education more than man, and mi nuh believe yuh. Yuh ready fi run down di world. Di world a run weh? No, di world nah go nowhere. Mi come yah come see it, and mi a lef yah. But it look like yuh waan run lef it fi true before time. Because yuh not listening to mi. Yuh hear wah mi seh, but yuh nah do wah mi seh. Mi a go listen, mi a go change. Mi a go change. From today, mi a go change. Kayla. And tak di trouble. Yuh see, since I just seh yuh going change, yuh a go change it too. Yeah, mi go change. So yuh seh, don't bother think seh mi believe yuh, yuh know. Mi just a tek wah yuh seh fi now. Until whenever. I will see. But since I just seh yuh go change, mi a go start pay fi evening class fi yuh. Alright. And di book dem weh mi ask di teacher bout di other day, weh she seh yuh haffi go get dem book deh, mi a go buy dem. Mi a go a di bookstore and buy dem, and yuh need fi study dem. Start go library. Every Saturday, yuh suppose to go library, and pon Thursday and Wednesday evening, yuh go library, go do yuh assignment dem, and any homework weh yuh have weh yuh don't understand, go round a di library. Alright, go round a library. Mi will give yuh di money fi pay dem. Don't tek no money from no man. Yuh tek money from man, yuh know weh dat lead up to? No. And a every man go look pon yuh and seh, "Oh, she coulda be mi sister, or she coulda be mi daughter, so one money here." No, a nuh so it go. Dem give yuh something fi something. Yuh hear mi? Dem give mi money and mi give dem clothes. Clothes. Get up. Gwaan in. Gwaan in. Something wrong wid yuh. Gwaan. Gwaan, gwaan. Yes, I give dem something. Yeah, man. Gwaan. Gwaan. Cyaan bother fi a rake up dis yard every day, yuh know. Wah happen? Girl, see mi just wake up over dis, so yuh gone over dis so far? Like, man, what did it? Anyways, yuh nuh see Jawbone? No, sir, mi nuh see him from morning. A fi work mi a do. Mi need fi see her, 'cause mi ear waan do and mi hungry. Hold on deh nuh. Wah yuh mean by yuh ear waan do? Mi head waan do. See mi have on bonnet. So, yuh a tell mi seh, no, nobody hear wah wi a seh. Yes, a mi man. Talk it loud, mek everybody hear. I have man. Sheila daughter have man. Bwoy, so wah gwaan? A wah? Yuh nuh have man too? No worry bout dat. Rich man to girl. Want money from Jawbone. Jawbone nah gwaan good from di other day. Yuh gi mi likkle something. No, mi nuh do it yet. That's why man nuh get no money, girl. So dat fi get money? Yuh supposed to look fi mi and gi money. No. No, it nuh go so. Mi fi talk to yuh now bout what happen. My mother, she nah, mi seh, di woman a watch him like a hawk, yuh know. Mi cyaan skull no more school, no more class. All evening class mi a go now. Eh? Mommy deh pon mi case now. Mommy a watch mi hard. Mi nah ramp. Mi seh mi know yuh smart and easy fi like, just seh yuh nuh haffi know nothing, yuh know. Kill she dead seh she smarter than mi, yuh know. She just my friend this. My friend this. So mek she stand up deh. So, hold on, yuh a go school tomorrow? Girl, mi mek it look professional. Mi a go school tomorrow. Yeah. And then mi waan go a road. Mi waan go a road tomorrow 'cause big Markex man a come fi mi. Yeah, man, Markex man. Ah, Jesus. Yeah, girl. Mi hear seh people who have Markex man do things inna Markex. Yuh do things inna Markex? A pon di dashboard too. Dat yuh waan hear? Girl, yuh get money fi do dat? What? Yuh get money fi do dat something deh? No, yuh nuh see mi, yuh nuh see di side. Tell mi what fi do fi get my Markex man dem tomorrow. Mi waan get Markex man tomorrow. Come put pon dashboard. Girl, yuh nuh see how my braces dem do? Eh? See dem deh. Yuh see dem? Yuh need put on some pon di bottom teeth dem too, 'cause yuh teeth dem lean. Mi nuh want no braces. Mi teeth nuh lean. Yuh know yuh a pass yuh place in di middle. And yuh know seh every time yuh waan put yuh hand pon mi, don't put yuh hand pon mi, 'cause mi don't. Yeah, mi rake up yuh yard. Yuh not talking with me. Come mi help yuh. 'Cause let mi tell yuh this too. And stop rake yuh thing pon mi foot. Tell mi what fi do fi get Markex man. Alright. Markex man. Wait, no. So stop sweep, no. Yuh a sweep it pon mi foot. Learn, yuh see, talk, talk. So stop sweep mi, mi talk, no. If yuh a sweep, yuh gonna hear mi. Talk then, what mi do fi get? Yeah, yuh go wear a matty rider. Up, up, yuh see? All this, just go up so. Mek yuh likkle pum pum show out. And yuh inna one likkle belly skin so. Yeah, yuh hair fi comb up nice and all. Mi man nah go mek mi braid mi hair. So yuh gonna get Markex man. Girl, stop sweeping something pon mi foot, no, girl. Mi tell yuh, mi hear seh people do other things fi get Markex man. What? This? What? Mi seh people a do inna Markex. Yuh a do something inna Markex? Girl. Yuh a Markex man, yuh know. Mi a feel seh yuh a do it 'cause yuh have Markex man. Girl, take that out of my face. Yuh a Markex man, yuh a do things inna Markex. Girl, stop sweeping thing dem pon mi foot. Mi want one money man. Seh yuh nah go get money man, girl. Just do what mi tell yuh fi do. Mi nuh want a likkle man, yuh know. Mi want big man. So just do this, yes, so. Big man, mi want. Yeah, big, do this. Big man. Mi seh, pum pum and All yuh, yuh a broke out mi daughter. Yuh a broke out mi daughter. Come here to mi. Come here to mi. Yuh feel seh mi nuh ask yuh if yuh pass and come up this a side yah? Eh? And mi ask Christine weh yuh deh now. Christine chat too much. And she tell mi seh, and mi mind tell mi seh right yah, pon her right yah, mi come. Weh yuh deh do inna her yard? Eh? Seh yuh nah rake up fi yuh yard, but yuh come rake up people yard. Mi a help her. Yuh a help her fi she teach yuh more dirtiness. Eh? Yuh want di dirtiness dem inna yuh brain. What kinda Markex man yuh deh talk bout? From afar yuh mouth just big and loud. Eh? If mi have, probably if mi have Markex man, yuh coulda come inna Markex. Eh, and yuh have a heart. Dem tell mi bout Markex man. But she have Markex man, her mother nah do nothing bout it. So what dat have fi do wid mi? So every mother is di same thing? Every mama is di same mama? Yuh too stingy. Mi too stingy? Go down inna yard. Go down. Go down, go yuh want Markex. Yuh can't even spell yuh name good, yuh big and dunce. Yuh see all yuh? If yuh come back a mi gate, come call up mi daughter out yah. If yuh ever come, a yuh a di bad seed. A yuh a di bad seed. Come out of mi yard. Come out of yuh yard. Yuh think? Why? Oi, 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 oi. Weh dem go? Weh dem go? Why? Come out of mi yard. A yuh a di bad seed. Yuh a di bad apple. So a yuh my daughter deh follow all di while and a put herself inna problem. Another. Another choice. Come out of mi yard, man. Fi yuh mother nuh have yuh underneath no control. And yuh see di next time mi see yuh wid mi daughter, mi a go down a police station go report yuh. Yuh too out a order. A dem yah likkle. Jesus Christ, no sir. A dey come. Boy, nuh bother sit down. Come here. Come, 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 nuh bother sit down. Come here. Come here, come here, come here, come here. What is your problem? Why yuh nuh waan learn nothing at school? What is your problem? A yuh mi a talk. Mi a learn. Mi sorry, Mommy, mi nah do it again. Eh? Mi a go change. Yuh sorry? Yuh sorry? Kayla. Mi go change. Mi tired a yuh. Mi tired a yuh. Mi tired a yuh deh keep man, man, man. And deh go all bout wid man river all bout. Eh? Yeah, Mommy, mi a change, Mommy, mi a change. Kayla, mi cyaan tek dis. Mi cyaan tek Mommy. Dis no more, man. Mi cyaan tek it no more. Mi cyaan tek it no more. Kayla, belly yuh waan carry inna pon mi? No, Mommy. Kayla, yuh waan go breed out deh and carry inna pon mi? And if yuh deh chat too much, man, who gwaan be di daddy? Eh? Mi all hear yuh and yuh friend deh discuss bout somebody name Jawbone. Then yuh coulda ever go deh wid one man weh name Jawbone, so weh yuh pickney go name? Eh? Hand or foot? No, no, a him pet name. Him pet name. So yuh love anybody weh name Jawbone. Yuh is a worthless gyal. Go inna yuh house. Go inna yuh house. Yeah. Mi shame a yuh. Mi cyaan tek it no more. Pinky! Why yuh come a frighten mi so? A wah? Yuh ever frighten? Weh Kayla deh? Kayla deh a man yard, a wah? Which man? Weh yuh a ask mi? Yuh see, if yuh know mi know, yuh call her and tell her seh fi come inna yard now, cause Mommy want her. Weh mi a go call her pon, a mi phone mash up? Eh? Weh mi a dial her pon? Mi a call her pon and mi want her fi chat to yuh. Don't worry about that. Di same way yuh can reach her. Yuh see, if yuh have one good friend, and yuh know she get no lick, yuh call her. Cause mi nah walk up and look fi her, yuh know. Gwaan go look fi Kayla, Kayla down her man. Which man? Mi nuh know, she a talk to a man down di road. Weh man name? Mi nah tell yuh name, mi nuh down di road, mi nah call no name. Girl, talk to mi now, mi nuh deh pon di joke ting, girl. Weh man name? Jawbone. Which Jawbone? Jawbone a live down di road. Black Jawbone? Mm-hmm. Di big, big man? Mm-hmm. Yuh want mi favor? Yuh know dem walking dolly deh? Di big, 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 big man or di likkle, likkle man? Big, big, big man. So weh Kayla do wid dat a big man deh? She a bubble pon body, she a bubble pon body. Bwoy. Yuh know what? Better mi go look fi her. Cause yuh see yuh. She a bubble pon body, she a bubble pon body. Go back go sleep, yeah. Right. Mommy gone, gone, gone. Hey, hey, yeah. A weekend now, yuh know. Do road. Road time. Road time. Road time. Road time. Road time. Road, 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 road. Road. Mommy. Mommy, oi. Mommy. Mommy. Mi have something fi tell yuh. Mommy. Weh yuh problem? Mi have something fi tell yuh. From morning mi lef yuh, why di yard look like dis? Yuh nuh see seh mi nah answer yuh? Yuh deh mummy, mummy, mummy. Wah yuh problem? Tell mi. Mi Weh yuh deh go? Mommy, mi did seh, mi a go up pon di road go look fi sister. Which sister? No, Shanice. Who send Shanice outta di yard? Mi nuh, mi seh, Shanice come inna di yard. Yuh see today Shanice deh yah? Yuh see till yuh lef, one big tall man, mi seh tall man, mi mean tall, big, old, great old man come inna come call Shanice outta di yard. And mi tell her seh fi stay inna yard and she nah stay. So mi seh mi a go run go look fi her before yuh come. But yuh come. So a Shanice yuh a go look fah? Yes. Mi a go look fi her because she lef outta yard wid two man too, two man. And dem a call mi and mi nuh go, cause mi nuh waan get no more beating. One big tall man. One big tall man. But a two now. No, mommy, a true mi never memba da one deh, di likkle black ugly one. Mi cyaan memba di likkle black ugly one, cause him too ugly fi memba. Two man come inna di yard, one fi yuh, one fi Shanice? No, yes, but guess what, mommy, mi never go. Shanice, yuh see Shanice friend? No, yuh see tall one? A Shanice man. So Shanice man bring one friend come. Fi yuh? Yes, and mi nuh go, cause mi nuh want no more beating. Mi change. Yuh change? Yes. Gwaan inna yuh house. Go inna yuh house? Yes, yuh not going anywhere. If Shanice deh outta road, mek she stay out deh. When she come back, mi will deal wid her kid. Come, come, what's? Daddy! Don't daddy mi. Mi hear bout yuh, don't daddy mi. Do not daddy mi. Listen mi. Yuh see yuh mother? And yuh mother have it fi unu, right? And she responsible fi unu. My job is to go and hustle di money, that's why yuh don't see mi yah. When yuh see mi lef and go somewhere, mi nah come back until di job is done. But yuh nuh, cho, yuh nuh miss mi, yuh nuh gi mi no hug. Hug weh? Hug weh? Mi nah hug yuh. Why? Yuh hug yuhself and yuh mother. Respect yuh mother. Wah gwaan? Mi respect mi mother. Mommy a talk bout mi and a talk bout Shanice. True Shanice a him favorite. So hold on deh. Yuh a put favorite between di two a dem? Yes, and see Shanice gone a road and him a turn mi back inna it, and Shanice gone a road wid man. Between di two a dem? Why? Shanice gone a road wid man and him nah seh nothing bout it, daddy. And every day him bat abuse mi up yah. Bat abuse yuh? Yes, and Shanice gone a road wid man. Wid man? Yes, and mommy don't want mi go weh go tell mi fi go back inna yard. And Shanice gone a road wid man. Don't talk to mi. And Shanice gone a road wid man. Yuh see yuh? Yuh a di cause. How mi a di cause? Yuh is di reason why dem behave like dis to mi. How? Because yuh nah support yuh child and yuh come outta di house and go out and come in back as yuh feel like, so dem feel seh dem fi come out and go out and come in back as dem feel like and go tek man too. 'Cause a two man mi hear seh come inna di yard fi di two a dem. No, yuh understand mi? No, no, back up yuh statement. Why yuh nah put di money down a family court? What is your problem? Back up yuh statement now. Dem a come out like a mi right and come in as dem feel like. But when yuh seh tek man too, mi nuh tek man. Nuh do dem something deh. Hey. By the way, I hustle di money and I lef it down a family court. It nuh down deh, because anytime yuh put it down deh, it come straight to mi account and it nuh deh inna mi account. Yuh a liar. Blame dem. Yuh fi mind yuh pickney, yuh see? Yo, yuh fi mind yuh pickney. Yuh see why mi and yuh cyaan agree? Oi, mind yuh pickney. Yuh fi mind yuh pickney. Yuh fi mind yuh pickney. Mi a tell yuh seh yuh fi mind yuh pickney. I am mad, daddy. Come out of here. Put it down. Put it down. Put it down. Put it down. Mi nuh afraid a yuh. Put it down. Yuh fi mind yuh pickney. Yuh too worthless. Put it down. What yuh a do? I press him back di lick weh yuh gi mi. Because I see Give mi mi machete. Put it down. Listen mi. So yuh really woulda tek it and lick di likkle girl? Eh? Yuh own a pickney. Di machete, not even piece a switch. Yuh see weh yuh want my money go? Yuh want mi mind pickney and yuh nah raise dem good. Weh mi a mind dem fa? Some, yuh go tek man? Some man like yuh weh nuh mind dem pickney, yuh nuh feel seh yuh fi get beating? Eh? Put down di machete and come outta mi yard. Unless yuh go. That's how yuh go. Yuh a run mi outta yard. After mi get two nice bunununu pickney. A so yuh a gonna wid mi. Eh? Mi nuh waan hear nothing from yuh. Gwaan. Yuh a run mi outta mi. Yuh figure seh a mi own dis a yard yah. Yuh figure seh a mi build di build house. It not even done yet. And yuh waan run mi. So mi must Hold on deh, hold on deh, hold on deh, hold on deh. Yuh tek di machete and beat mi daughter. Hold on. Mommy, yuh come back. Yuh deh yah? So mi fi deh. Come here. So all along, yuh inna yuh house yah? Yes. Hold on deh. So, hold on deh now, yuh see? Look, look at yuh pickney discuss. And all along, mi a tell yuh seh di one a di lion one and di wicked one, yuh tell mi seh no, a she. Mommy, what happen? Like seh mi nuh know my own blood dem. Yuh worthless sister just lef yuh so gone. Time look like a she a go tek di two man dem. Seh yuh gone wid two man. Mi? Di whole time mi inna house a read my book. Like mother, like daughter, that's all mi can say, yuh know. Mi nuh know if yuh see. So a she a di liar one instead a da one here. Amen. And look how much time she mek mi beat yuh. Uncalled for, unnecessary. And she deh do all a di wrong. But mi nuh know, mi never believe yuh. My daughter, so sorry fi every lick weh mi put pon yuh body. No, mi sorry seh yuh coulda tek him machete from mi and give him every lick yuh give yuh. No, mi nuh waan lick back her mother. What yuh mean? Because yuh a judge di pickney wrongfully. And di likkle bad one mi tell yuh bout she, and yuh think twice, yuh seh, yow. Look it deh pon yuh. Anyway, mi sorry. No. Sorry bout everything. Every lie weh she tell pon yuh as her, as she seh she a yuh sister. Every lie weh she tell pon yuh, every beat weh mi beat yuh, I am so sorry for it. I know seh mi love yuh. Sorry fi every one a dem. Alright, gwaan back in go study, 'cause di lie weh she tell pon yuh, my daughter. Listen. Yuh see, buy one Phensic, put inna some Pepsi, put inna di fridge. When she come, she drink it. She never stop doo-doo. Yuh know seh yuh a one wicked pa. A nuh wicked. Yuh a one wicked pupa. Yuh a one wicked pupa. Memba seh, yuh know, even though dat one deh, when mi think seh did deh talk di truth, a di liar one and a she a di bad one. A still yuh daughter. And yuh hear weh yuh deh tell yuh daughter fi do to her sister? Yuh, So what else mi coulda tell fi do? Mi lef yuh to God and time. What else mi coulda tell fi do? Now mi know seh a yuh she tek offa. Yes. Di wickedness, di lie, di badness, yuh. A two lie. What kinda evil sitten dat yuh a tell two sister fi do? A two lie. One another. A two lie mi tell yuh inna life. One, and di lie when mi tell yuh, yuh nuh pay attention, that's why it become a big lie. When yuh see mi at di people dem mansion, a spray water pon di car. Yuh come deh and seh, "Sir, what a nice, beautiful car yuh have and a nice, beautiful house." Yuh nuh gi mi di chance to tell yuh seh, a work mi a work deh, right? Yuh hop open di man car and go inna it and put yuh foot pon dashboard. And from deh so mi kinda get a idea and seh, "Yeah, man, put foot pon dashboard." Cause mi fi lose 1 week outta mi pay, right? But at least mi get inna mi arms, yes, a dat mi di more important one. Di next lie mi tell yuh, when yuh did see mi di fatty and mi tell yuh seh a mi cousin, a never did mi cousin. A did mi likkle wannabe, but a so it go. That's di only two lie mi ever tell inna life. But di rest a ting dem, instead a mi tell a lie, mi tell a soon, soon. When yuh ask mi fi yuh money, mi seh soon, soon, but it nuh come true. Sometimes it come like hole inna mi pocket. As mi get mi pay and mi drop in deh, it drop out, or mi a pass a rum bar. Yuh know, but nuh worry, mi surprise yuh one day. Mi carry some money. Mi nuh remember yuh name dem. Shanice! Look how more mi daughter, yuh see when da one deh come, memba di Phensic and di Pepsi. Mek him blow up her belly. She won't crawl and Babe. Wah now, baby? Yuh good? Well, mi deh wait fi yuh, man. Mi seh it tek mi a while fi come out a house, yuh come. Mommy, mi haffi find a lie. Mommy did tap mi, my daddy. So wah gwaan? Mi deh a gwaan look out and mi a wait fi yuh. So wah yuh deal wid? Yuh up inna deh? Mi seh mi a come link yuh. Yuh nuh have money? Mi a bring di money fi mi. Every time yuh come, yuh bring di money. No, but yet still yuh waan see mi go stop come link yuh, 'cause mi nuh like broke man. Mi never know seh money nuh ever draw, man. Never go inna draw see money. Yuh know much time, yuh know how long mi nuh came over yuh yard? Long, long time mi nuh came over yuh yard. Like seh, yeah, I, maybe do yuh find a new woman? No. A new woman yuh find? Find which new woman? Mi nuh know if a new woman yuh find. No, man. 'Cause mi hair waan do, look pon mi head. Yuh see dem big dirty granny plait yah? A my mother gi mi dem. Or seh pon weekend, mi just Mi get to that hairdresser. Weekend, mi a surprise yuh, man. Mi just, yuh surprise mi weekend. Yuh cyaan go on so. Yuh nuh like mi again? I mean, for your body, yuh got to take care of your body, yuh know. Yeah. Take care of body fi yuh. Oh, God. Good? I mean. Still, I mek mi nice, clean hand dem. Yeah. She a no artist. Yeah, yuh need fi start take care of mi, clean and take care of mi good. Yuh stop spend money, yuh need fi start spend back money. No, man, no worry yuhself, man. It's true, money kinda deh pon di down low fi a while, but money did deh, yuh know. How money fi deh pon di down low? Yuh know di work, wah mi have fi do? Top, top scam. But mi, cut di reasoning now, because yuh a tek too long, yuh nuh waan spend no money pon mi, bredda. Mi a tell yuh, man, money did deh, but yuh haffi just, see, look, money did deh, man. Yuh haffi eat long, yuh know, man. Mi own. Come. Yuh know, we know. Girl! Yuh know she a watch? Yes, oh God. Yuh know she a watch? Yes, I'm a look for her, man. Let mi go, Danny. I want go on, I tell mama, tell her seh. Yuh know she a watch? Yuh know she a watch? Answer mi question. Yuh know she a watch? I'm a likkle friend, man. Yuh likkle friend and a hug up. No, man, it's a friendly hug. No, no friendly hug with my daughter. Jesus, Jesus. If yuh try fi move, mi clap yuh pon yuh hand. Try fi move now. Just try fi move. Weh yuh deh a start do? Yuh think mi nuh hear bout yuh? Yuh a tell lie. Wah gwaan? Can't talk to mi friend. Yuh a tell lie pon poor Shanice. I believe yuh want to. Yo. Shanice spoil unu nonsense. She spoil unu, don't want bother me. Yo, yeah, yeah, one father, mi a, hey, don't move. Don't move. Don't think yuh bad, move. So, listen mi. Yuh see my daughter? If yuh move one more time, mi whap yuh. Calm down, father, man. Easy, man. Yo, no, listen mi. Man. Listen mi. Easy, man. I work very hard, and the likkle money weh mi have, I spend. The man at the bottom use mi pon the road. Hey, the man at the bottom. abuse mi pon di road. Yo, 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 yo. Let mi go, Daddy. Calm down, man. Listen what mi a seh. Easy now, man. No, listen what mi a seh. Let mi go. You see what mi a seh? Pon road. Be yourself. Be yourself. Let mi go, Daddy. If you shake one more time, yo, yo, father, hear wah gwaan, hear wah gwaan. Let mi go. Oh, so yuh have di money already, man. How much money yuh want? Yo, come talk about something now, man. We could talk about something. Talk about something, man. So, a bribe yuh a bribe mi. Bribe, a bribe yuh call that. Bribe yuh a bribe mi. Bribe yuh call that. How much yuh have inna yuh pocket? No, talk to mi, man. How much yuh have inna yuh pocket? No, we nuh walk wid money, father. Di money too heavy. Yuh phone can transfer money? Him did gi mi money. Mi phone charge, phone charge. Him gi mi money, Daddy. How much him gi yuh? Let mi count it. Look for. Watch out right now, a bee mosquito a bite mi from a bee, yo. No, Daddy. Yeah, Daddy, see money. Yuh see? Him gi mi money. Him gi yuh money? Yeah, mi boy. Gi yuh money. Yuh tell a waste it. Daddy, him gi mi money. Waste it, a waste it. Yo, let mi go now, Daddy. What yuh seh? Let mi go now, Daddy. Yuh can't mek a step, 'cause yuh know seh yuh more money deh, yuh know, man. Yeah, so let mi go now. Nuff money deh, man. Alright, tek mi number, 1707. Gi mi back some a dat now, Daddy. 497 0653. But gi mi back some a dat now, Daddy. Alright, but Daddy, gi mi back some a dat, Daddy. Yeah, man. Process, a process, a process. Alright. Oh, yeah. Daddy, Daddy, let go mi, yes, Daddy, let go mi. Yuh know mi go find her? Yuh know mi go find dis yah. Hug up wid man and suck out. A lie, Mommy, a lie. Like a bush never come out, like him go do a backers. A lie, Mommy. No shame. Bush. No class. Let mi go to mi mother. Let mi. Gwaan. Tek yuh hand off a mi. Gwaan back to yuh father. Mi tired a it. No, no, listen, listen. Mi tired a it. Mi tired a it. Clean up off a mi. Yuh one likkle liar bout yuh sister gone wid man. Let mi go. Gwaan go tek di lick dem. Yuh see? Go finish get di lick dem, else mi might give one. No, mi don't do di man, he alright, man, he alright. No, yuh can't go on in tek a cold shower. Yuh see, Daddy? Daddy lie, Daddy tek money from man. Look inna him back pocket, him waan sell mi out to man. Look inna him back pocket. Mi gyal. Look, Mommy, look. Alright, look, $100 mi just tek off out a him bag. $100. A lie. Tek it. Buy some food fi dem. Yuh see yuh? Yuh rich. Mi nah go back inna no bangarang. First of all, dis a one yuh used to tell mi one heap a lie bout her sister, mek mi nearly kill her sister wid lick. Now a one different story. Mi nah go inna it. Yuh deal wid it now. If yuh when dem stand up to yuh pickney dem as a father, yuh lef di whole a dem pon mi and mek mi one inna di problem. Yuh deal wid it. Mi can't manage it. Yo, man, mi nuh business. A whole a dem. One, two. One, two. Okay, a whole a dem yuh lef. Just deal wid it. Mi can't bother. If she want tek man, mek she tek him. If yuh want beat her, beat her. Why rest a mi money weh man gi mi? Gi mi rest a mi money then. Yuh work for it, Wallace. Gi mi rest a mi money. Go buy some lotion and some shampoo. And yuh have di heart deh give her money weh she tek from man. A true. See, dem mi nuh business wid unu all dis now. If mi get up and cut yuh two backs, yuh will find out. But yuh deh ask yuh father fi money weh him tek from yuh, weh yuh get from man. Yuh nuh easy. Yuh see all dat stuff? Mama, mi money, Mommy. Mama, mi money, Mama, mi money. Watch out. And yuh turn up deh as a father, deh count money fi yuh buss inna yuh ass. Money. Mi nah go put on no more lick again, yuh know, 'cause di way mi ignorant, yuh know, mi might go lick her and police come fi mi up here. So yuh deal wid it. Yuh deal wid di problem right now. Mi can't manage it. Gyal, wait deh. Money, Daddy. Mi money now. 21, 2,100. Dat how much? 300,015. Eh? Weh yuh find her? Weh yuh find ma? Stand up and roll wid scammer. Come here. Mi money, Daddy. I'm going a bush. Mi money? Dat mi mother never get dat inna her lifetime yet. Why yuh so lie? My girl, mi nuh have nothing wid yuh, yuh know. But yuh want money. Yuh see dis money? Dis money is di insurance mi mind unu from di was in belly till now. Yuh know much burger unu mother eat? Yuh know what kind of father yuh be? Mama, mi money, Daddy. Yuh know dat family a weird. Yuh lie. Yuh wicked. And mi mother alone mi have. So mi fi give him it. Yuh fi give back di man. Mi back mi money. Mi fi lock up him man. And give mi money. Yuh know how mi work fi mi money, yuh go get mi money. Stand up a road and look nice. Stand up a road. So yuh stand up a road and look nice, and man just fling money pon yuh. Stand up a road wid big man and go inna bush wid big man. Hello. Yeah. Mi And then next thing again, yuh come in wid belly fi yuh mother. And yuh mother want mi all di time. Because yuh tell lie pon mi. Come, Daddy. Let mi see dat. Phone to yuh again, let mi see how. Daddy, come. Yuh nuh lick her. Come up yah so, weh yuh deh back, back so. No, hold on. Alright. Hold this. Mi nuh want none, mi nuh want none. Count di money. Mi want see wah gwaan yah so wid yuh. A 2,100, sit down, one, two, three, four. Why yuh nuh give back di man di money? Why, when yuh stand up yah so? When? Right now too, mi give mi number fi call mi. One, two, three, four, five, six. A show mi, a show yuh seh how di gyal a sell him body. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yuh miscount, a nuh so. 10. Give back di man him money. Give him di whole a it. Then dem seh mi have to count it. Wait deh. Yuh see toilet in deh so, over 5 month it nah flush. It bung from di last time yuh shit in deh. So guess what? Mi a go buy a brand new toilet. And Harpic and plunger. So di next time when yuh go back in deh, we can go in deh after yuh lef out. 'Cause guess what? A bare bush we haffi deh go. So mi and yuh two daughter dem haffi deh go a bush. So yuh see di man weh she get dis from? Tell di man seh, anytime dat di man deh see her again, him fi give her more because we need fi paint di house. Look, mi just put on da room deh. Mi just put on da room deh when mi and yuh a sleep in and yuh want paint. Come go in. Go on. Come on, girl. Come. Buss him ass! Buss him ass! Buss him ass! Buss him ass! Yes, buss him ass. Buss him ass. Give mi broom, want fi sweep out di house. And see bag deh. Tek up di bag, give mi. Thank you very much. Okay, yuh can go on in now, go look if yuh find. Yuh can give mi 200. Mi, dis a fi buy di toilet bowl. And mi want some more fi paint. Kayla, when yuh ready, yuh go back to di man fi more money, but don't give him anything. We need fi paint di house. Go on in now, go on in now. Mek her go on back a road, go drink yuh rum dem. What is your problem? Weh yuh want $200 out a dis for? Mi haffi go buy one toilet bowl, yuh bungy. And it cannot flush. Di toilet cannot flush because a yuh. So, mi fi have mi daughter dem a suffer wid and den get money from man. And den him fi turn round and give yuh it. Give yuh money. Fi go do what? Drink rum. A fi mi a nuh idiot and yuh bungy toilet and mi want one brand new toilet. Yuh shit too much. Oi. Belly a kill mi, man. Wah happen to yuh? Wah yuh eat now? Mi nuh eat nothing. Yuh go buy food a road weh people nuh cook good and nyam it. Dat's why unu fi light stove a unu yard. Mi nuh go a road around 2 week now, mi nuh go a road, yuh know. So wah happen to yuh? Coulda weh yuh eat? Mi belly a hurt mi. A juice yah mi drink. Mi cyaan bother, yuh know. Weh yuh mean yuh drink juice? So wah happen to dat juice deh? Yuh waan go a toilet? Inna di fridge mi see it. Mi nuh know a fruit juice. Area. I wonder if di juice nuh good weh deh inna di fridge. Maybe it in deh too long and spoil. No, man, mi just, dis is Shanice a put. It look like it a hurt yuh real, eh? Shanice done mix drinks last night. Oh. And him seh mi a drinks inna fridge. Yuh look like yuh waan go a toilet, man. Gwaan. Nuh bother wid yuh out yah so, yuh know, 'cause mi cyaan tek no stinking scent yah now. No, man, it a come, it a come, it a come, it a come. Shanice? Yeah? Come here. Come here. Mi a come. Come here, man. Yuh son so. Yuh look like seh yuh drink some juice too. Come. Come here. Yeah? Come here, come here. Come siddung right here so. Yuh sister just come out here so seh she have some running belly deh gwaan, yuh know, 'cause mi, if yuh hear di noise dem weh inna her belly like a some worm. Eh? Mm-hmm. Lord Jesus. Girl, I don't know what kinda drinks she see inna di fridge. But she seh she go inna di fridge and see some drinks 'cause she did thirsty and she tek it and drink it, and from dat, her belly nuh stop hurt her. Mommy, remember seh Daddy seh fi put two a di something inna di bottle, inna di, put inna di fridge. And wah? So she coulda drink it 'cause she tell lie pon mi. So, Shanice, yuh waan tell mi seh yuh pupa tan up and tell yuh fi put things weh yuh nuh suppose to put inna things fi people drink, and yuh really follow yuh daddy, and go put whatever. Mi not even remember weh him seh yuh fi put in or whatever. And yuh put in deh and put inna di fridge. A same way mi coulda tek it drink it, yuh know. Den, Mommy, yuh nuh hear when him did a talk, weh mi can tell him nuh tell mi dat. No, listen to mi. Yuh a big, big girl. Yuh have sense. Yuh nuh haffi do weh yuh father seh. Yuh nuh haffi follow him. So a same way yuh coulda unalive yuh sister. That is very cruel and wicked and heartless. Yuh should never do such a thing like that. Coulda bury her. Warning. Gwaan, mi hear weh yuh seh. No, favorite. No, a yuh favorite, 'cause she tell lie pon mi every day. And yuh beat mi. And now, when mi do something back, yuh come vex wid mi. So, wait, hold on deh, mi daughter. A something good dat yuh do? Yeah. A something, she coulda dead. No, she And mi woulda inna problem. And maybe yuh woulda disown it. Now she have running belly sake a dis idiot yah weh a come. Yuh come siddung right here. Wah happen? Mi a come, mek mi tell yuh wah happen. Come siddung. Mommy cuss mi and vex mi because mi follow yuh instruction and send Kayla a toilet. Touch this. Yuh a learn. Yuh a learn. Yuh damn a learn. Yuh will learn fi nuh mess wid yuh. High five. But yuh fi learn fi see things inna fridge and allow it alone. So yuh haffi understand, yuh haffi teach dem from dem young. Yuh deh evil inna yuh own children dem fi do dem one another. No, she nuh know a who do it. So true, she nuh know. Jesus, Father God. Yuh see, anytime yuh see di devil a send some crosses man inna my life, eh? Please, mi a ask yuh fi turn dem back pon di road and don't mek mi accept dem inna fi mi life. 'Cause see it deh, yuh see weh mi pick up? Idiot. Yuh see weh mi pick up? Stupid. Yuh full a stupidity. No. Yuh are very fool. And look weh yuh deh tell yuh own daughter fi do to yuh next daughter. Mi never tell her. Yuh are heartless and cruel. Mi never tell her fi do nothing fi go a hospital, yuh know. How much yuh use? Yeah, yuh a God. Two. Yuh wicked. Mi seh use one. Yeah, yuh a God. Yuh act like yuh a God. Yuh know wah go happen to people. Yuh act like yuh a God. Yuh know wah go happen to people. Yeah, man, yuh a God. Nothing nuh wrong. So yuh set yuh own daughter fi shit until whenever. Eh? Yeah. So wi nah go have notice yuh. She nuh haffi wipe her bottom. Okay, a she alone in yah so go bathroom, yuh nuh go. Mek sure seh yuh go a bush and yuh use leaf, banana leaf. Gwaan. Memba yuh tek him money fi buy new toilet. Toilet is not toilet paper. I will buy the toilet with it, but not no toilet paper. That is totally different from what we are talking about. Buy paper with the 300. Eh. No, when him buy toilet out it, a whole heap a money left. No, money left fi pay di workman weh a come. Wi can put in it by wiself. It come with instruction. Gwaan, 'cause yuh a plumber, mi know long time. Yuh and yuh pupa is same thing. 315,000 dat. One toilet can get fi 15,000. Think she smart. Everything unu want cheap. That's why unu things dem pop up quick. Unu alright? So yuh plan to buy one gold toilet? Of course, why not? Mi deserve to sit on a gold toilet. Listen mi, yuh see dat neighboring business deh, though? Tell it later. Hello! Yuh cut out, yuh see. Yuh nah see it later. Two pierce inna ear. Oi. Mek she gwaan in, mi waan talk to yuh. Di two a dem a come of age now. Mi and yuh nuh have no privacy. All when dem a dem own a room, yuh nuh see how dem barge inna wi room. Dem yah pickney yah nuh grow wid no manners. No. And a because a yuh. No worry yuh head, mi have sleeping pill in deh. Yuh know seh when dem ready fi work, mi gi dem fi drink. Oi, last night dem nearly ketch wi. Yuh nuh see mi haffi flick over di bed. Boom, flick. That's why mi seh. Dat time yuh have mi pon mi head top. Wah mek yuh wicked so yuh nuh hear when dem a walk a come? No. Although a tile and mi cyaan hear dem, but mi hear likkle shuffling. Mi never know seh dem a just push di door and come in so, "Mommy, mi hungry." And around yah so yuh have di fridge. And mi want something fi drink and mi want something fi eat. Tek out di fridge from out a wi room and put inna fi dem room. Eh? Inna di kitchen. Eh? Tek it out a deh so. Else, put it like, no wonder why dem so bad, else dem a go do wah dem nuh fi do and continue do wah dem a do, 'cause see it deh, dis a money yah weh mi go tek from her, yuh see it? Man give her. Dem soon 18, go see weh she do fi get di money yah now. But mi wouldn't mind she go get some more, but mi nuh want she bring it one way, yuh know. She need fi come. No, no, yuh gone too far. A when a dem birthday again? A when a dem birthday? December? Mi nuh memba when dem born, yuh know, 'cause dem born, oh, one born December, one born November. Then wah mek yuh breed mi so early? Yuh wicked, yuh know, man. Yuh nuh see seh a green stripe dat. Oh, yeah, yeah, bawl it to di whole neighbor. A who come trouble mi? Next time yuh should use protection. A who come trouble mi? Mi tell yuh seh yuh did fi use protection. Yuh too wicked, man. Unu fi gi woman dem a break when dem dis have pickney. No, a di woman dem fi gi di man dem a break. No, no, unu too wicked. Nastiness. Gwaan like unu cyaan control unuself, else unu haffi go out a road. Mi nuh like yuh style. Yuh never tell dem seh yuh jump on. If mi name mind sharp, yuh know, yuh breed mi already and gi mi triplet dis time, yuh know, but it nah work. Oh. Man. Go work. It nah work. Yuh haffi work. Mi cyaan wait fi dem reach di age fi come out. Wi nah no privacy. No, a time fi wi change up wi style now, but true, mi weh waan gi yuh one wheelbarrow style, yuh know, but massa, when mi look and see seh dem deh come, a flick mi flick offa mi head top and go over di bedside. Yuh nuh see mi nearly broke mi bone. Lef di wheelbarrow fi young girls. Mi nuh care. Di whole a di moon, finish it. It shine and it bright. A true? A nuh so. A nuh so it bright and it shine. Yuh a idiot. Mi old but mi nuh cold. Okay, not because mi is 85 year old. Kayla, mi daughter, sorry, go, yuh hear? Next time when yuh see things inna fridge, yuh nuh trouble it, yuh too licky licky. So true mi a 85, a so yuh deal wid mi all di while, but yuh old woman have way fi hold yuh door. Yuh know what? Huh? Yuh alright? Yuh want some tea? No, Daddy. So, a yuh tell No, no. Shanice fi do it? No. She tell mi seh a yuh do it, tell her fi do it. Di big finger nah tell lie. A mommy do it then. Yeah. Alright. Your mother is a wicked mother. Mommy, come here. And di man, Come. Yuh cyaan go back deh again. Come, 'cause mi cyaan get up right yah now. Me. Mi go a listen to him. Jail. Mi tek every evidence against him. Di police soon come fi yuh mother too, 'cause him have di money. Come. Sit down right yah so. Wait, wait, mommy. No, come, come sit down beside. Talk about Daddy and him dirty ways dem. What mi do now? Even mek she put something inna drinks fi mi. Yuh lucky yuh never did a weh yuh around. Yuh lucky yuh only Fenzik. Yuh lucky yuh never did see when di man a walk past and a talk bout taste and buy. One day mi haffi attack him backside and tell him fi taste it first. Yuh lucky. But mi tell yuh this, mi tell yuh God Almighty. Yuh need fi wash out yuh dirty ways. Yuh change now? Mi change. See mi go a yard, so mi start wear long things and mi start tan inna yard. Mi change. Dem go tell mi put something inna something fi mi. Mi like that. If yuh never put in deh, yuh nuh change. Mi woulda change, 'cause mi tell yuh mommy a beat mi. Mi woulda change and mi change, 'cause what mi a do is not right. I must go to school and tek education. And mek she wake mi up. And mi a go school and tek education. Yuh nuh only tek, yuh fi tek education, yuh fi learn it. 'Cause everybody go deh fi tek it, but dem nah learn it. Some a unu go a school and pick up eight subject do, and unu not even pass one. When mi a go do mine, then mi deh go pass one. Mi nuh ready fi that yet. Mi a just 15. Stop it, minutes. 'Cause yuh cyaan spell banana and yuh have it. Shut up. Of course mi can spell banana. Spell banana. Banana. Spell banana. Banana. Yuh ready fi shame yuhself in front a yuh daughter? True, mi never tell dem seh yuh dunce and a one dunce man mi pick up and yuh dem tek offa. Banana. Same way yuh love heap a gyal dem, dem come love one heap a man. Banana. Spell banana. How much time yuh a go pronounce it? B A N N A. Miracle wall. Banana. Yeah, yeah. Hey! Huh? Come down, Papa Jesus. Come help mi. Let mi tell yuh something. Huh. Mek mi tell yuh, mi nah shed no eye water fi yuh. Yuh know this weh my eye water. If a did mommy, mi woulda bawl. But a don't so banana spell. How banana spell? Yuh see mi, 'cause yuh dunce. Mi worse a dunce. Run go in, run. Whoa! Whoa! Why? Why? Hallelujah! Hey! Yuh see what I do? I never see. Yuh never tell dem that yuh mek mi drop out of school. My eyes are closed. And when mi a work, mi did go to school and yuh stop mi from Mi eye dem shut. Mi nuh see. Mi nuh see at all. I want burn up this backside. Big dunce and bossy. Hey, and full a chat. A nuh yuh mi a talk a miself. Big dunce and bossy and full a chat. Di mouth yuh have, idiot. I tell yuh, nuh go seh mi wicked. Not even clothes dem mi nuh want. Mi a turn mi back against unu. Mi can tek everything. Tek it. Tek everything. Yuh see, di next time I find a man inna my life fi come breed mi, I going to do a DNA to see wah inna him sperms, because mi nuh want no dunce pickney. Dunce inna yuh sperms. Gwaan. Dunce sperms yuh have. Gwaan weh yuh deh go. Old idiot. Old crosses. Tired a yuh, man. Mi need a new man inna mi life. Yuh reach to di end. Memba fi comment. If yuh nuh subscribe, subscribe now and put di bell to all. Many people see mi inna di street, a seh dem nah see movie dem. Just put di bell to all and yuh will see once mi post a movie. Yuh understand? Memba fi comment, like, share and subscribe.